Kalamazoo ku na Kalamazoo 1 leyi yo 1 leyi ku na Kalamazoo 2 hlekani Afrika-Dzonga hlekani miyingiselo Munghana Lonene FM na ku hlekanisa kwalo nga yingisela xitichi lexi ri ko ha ku njhani Afrika-Dzonga la Gauteng Mpumalanga a North West a Limpopo na u yi kuma ku audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Mina ni khalanga Pat Mathebula ni wa risimato wa Jim wa Xitlangoma Xingiritano wa Xichacharo Makunelo wa Ndandadzi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula kusuka la studio 2 a wu humelerisiwa hi ncindani Eric Mabasa hi famba swi nga fika le ka awara ya mbirhi nhlekani lowu wa Xikwembu miyingiselo wa mina ka ka titimela la Polokwane yo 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 loko tsundzuka ku Agiyana a ro viriviri tolo ivi ni languta la ni nga kola e Agiyana ni mbale xikipa tolo mara la ni nga koa Polokwane ka ka e ka titimela va ka hina yayi yayi kambe hambiswiritano timhaka ti tele timhaka ti tele leti hi nga tsakelaka ku twa n'we mi angula ha toho nhlekani lowu timhaka leti ta eh ta rivengo ku ya hi ku i huma kwihi ti tikomba ti kha ti ya ti kulela eh hi ndlela yaleyo a ni swi tivi ku to kulela kumbe to kurisiwa eh i mhaka leyi kumbexana hi nga tsakela ku twa n'wangulo wa n'wehe eka yona ku ya emahlweni la ta twa timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga ti khoma eka nhlekani lowu yo vavisa hi yaleya ya i warrant officer Sanders eh lava va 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 nga hetelela va rila eka ntirho wa ku nyika vumbhoni eka khomixini ya Madlanga va hetelele va rila namuntlha eh, naswona leswi nga endla leswaku va hetelela va rila a ku ri mhaka ya ku ku na ku na maendlelo lama ma tirhisiwaka ya le nawini ya ku hlongola munhu hi swilo swa vumbhoni mi ta tsundzuka ku eh, a va ri na milandzu leyi va hehliwa hi yoho endzhaku ka loko va kha va ringeta ku thiveleja ku vanhu va nga ti ti vuyerisi hi swidzidziharisi leswi swi va swi khumekile eh, hi ndlela yaleyo va va ze va yisiwa na le ka ka swikambelana leswiya swo kamba ku munhu loyi u vulavula ntiyiso kumbe e-e ivi ivi loko mbuyelo wu vuya wu vuya wu ku va wu ku va feyiri hiko va swi twa namuntlha ku hayi ko a wu nga feyilangi wena um a wu ri kahle um na sweswi a wa ha voniwi nandzu ma va mhaka kona endzhaku ka loko munhu a tshame nkarhi wo leha na malembe um a kha a kombeteriwa hi tintiho hiko swi huma sweswi ku a a va na nandzu a va nga ma yi vo mhaka ko ku swi yi vava njhani xiyimo xo tika swinene um vanhu va xanisiwa vutomi bya vo bya bya cinca eh, hi vumbhoni byo ka byi nga ri kona bya mavunwa hi yo mhaka ni tshame ni swi vula kwala na namuntlha na engeta ku na loko mi kha mi hangalasa swilo hambi hi le ka Facebook hambi hi le ka Twitter hambi hi le ka vulavula ni ringetani ku vulavula nyana ntiyiso mi nga hangalasi ma ma mahungu ya mavunwa ya rizondo ni vone un'wana a tsale ka xitetasi xa yehe eh, ni yo rhumeriwa la a ku hambi va kha va ni kucetela ku ni ku zonda na ha tshama ni kha ni ku rhandza i ni rhumerile la xitetasi xa kona mina he kasi ku na vanhu va pfaka va kucetela ku zonda ni khalanga mi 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 va mi kha mi lava ku kuma yini mi ngo ti zondela mbuyangwani wa mbuya kambe i timhaka leti kumbexani a a hi fanele ti languta ku ya mahlweni mingisero mina kwala mi va ku mi ri kona se ni la ta twa timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga ku mi ri na tona ku fika laha ka hafu ku bila awara ya khumembirhi nhlekani lowu kasi ke loko hi suka ka hafu ku bila awara ya khumembirhi tatana Makashule Gana eh u u hlawuriwile tanihi mutshamaxitulu wa komiti liya eh, yi nga ta langutana na vumundzuku bya president hi ta va kha hi bula na vona tatana Makashule Gana la hi twa ku va ri yini vona eh, hikuva van'wana se va sungula na ku vula ku a hi swi tiva ku ta langiwa ye loyi vandla ra ANC ri nga ta kota ku n'wi lawula eh, a ni na loko titimela i ANC loko va na mikhukhula i ANC a ti fike njhani kwalaho kambe i mhaka leyi kumbexana hi nga tsakela ku twa na n'wangulo wa n'wina ka yona yaleyo ya komiti liya yi tikomba ku yi tiyimisele ku tirha van'wana va tisaka na na matitwelo mi ta tsundzuka ku van'wana va kha va ku eh, Dr Hlophe va nga vi kona ka xiphemu xa xa komiti liya kambe hi ku ya hi matsalani wa eh, wa wa huvo ya endla milawu va nge hayi kho ku hava milawu la ka huvo ya endla milawu yi nga va yi nga va yimisaku ku va xiphemu xa xolexo loko va heta sweswo ku sungula mhaka yin'wana leyi na yo yi sungulaka futhi ya ku tatana Malima na vo a va fanele va nga vi kona hi ku ku fika sweswiwani eh, va voniwe nandzu kambe xivutiso ku kani mi te mi te hin'we mi nga tlhe mi hi byela mi ku loko munhu a voniwe nandzu ivi a a swi tlhontlha xiboho lexiya xa bakanyeriwa tlhelo ke sa ni tivi ku n'we mi ri yini 0860 002543 u kandziyisa rito ka 065 744 3911 nhlekani Afrika-Dzonga Va lwele ntshunxeko. Va lwele dyondzo. Va endle matimu. Hi vula vantshwa va lembe ra 1976. N'hweti leyi hi ya emahlweni hi tlangela matimba ya vantshwa va tolo. Namuntlha. Na mundzuku. Hi ri ka n'wina vantshwa nakambe. Muntshwa, rito ra wena i ra nkoka, ri na matimba. Ri tirhise. Hashtag vumundzuku i vantshwa. Munghana Lonene FM, makombandlela. Wa vulavula hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hi laha yi nga kona miyingiselo munghana lona fm 0860002543 a hi tweneni vantshwa lava hi vulavulaka hi voho hi ta fanele hi kuma nkarhi siku rin'wana hi bula hi voho um swi tikomba ongeti um ve le ku ve le ku lweni na byala um na timhaka ta swa masangu hi ndlela yin'wana ya le henhla ngopfu um lava swi tivaka vera swi na mbuyelo swi sweswo kambe hi amukeleni loyi miyingiselo nhlekani Ahee khalanga minjhani? Hi pfukile hi ngo vo. I Bishop Mafumo la ka Malamulele. Hey, timhaka leti ta tribalism hey ti le ku karhateni. I think ku ri loko ho swi langusa Loko mi ku ti le ku karhateni mi vula kwihi? Ni vula la atikweni ra hina ra South Africa, a ni vuli tindhawu hinkwato, kahle kahle ngopfungopfu ka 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 hina va vo vulavula ririmi leri vulavulaka rona ku ingaku ri it has been long ku kha ku vulavuriwa swilo swo tala leswi swi kombaka ku hi underminiwa not only today ku ku dlayiwe n'wana loyi hi nga na yena namuntlha mara loko ho langusa mi ta swi vona A ni mi twisisi loko mi ku n'wana loyi hi nga na yena namuntlha mi vula yini kumbexani ku na swin'wana swi nga ni hundza ni nga swi tiveki o ni vula n'wana loyi a nga dlawa le a Mossel a Mossel Bay ya lo Nhlamulo lowa ka Hlamba ku ri swilo leswi loko ho swi langusa swa rivengo leri ri nga ku humelereni ka hina vanhu va Machangani ngopfu swi sukela khale ngopfu ka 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 tinxaka letin'wana hi nga na tona la South Africa and loko mi swi vulavula nkarhi wo tala varhangeri va hina va komba ku ri he hina a hi ngheni ya tribal tiko ra hina a ra ha ri na tribalism yini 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 mara a kha hi vona ku hi le ku humeleleni loko endleka swin'wana mi kuma van'wani va vulavula he machangani kumbexani hi pfa hi fanisiwa na tifene swi vulavuriwa kwele ka ti-tv mi kuma ku ri instead ya ku ri vanhu va lava hi nga va vhotela va ya va hi representa va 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 ku vona va yimaku hi milenge hi fane hina hi nga la hansi laha hi tlhela ku va hina hi fane hi organizer hi sungula ku macha ku ri swilo leswi swa hi vava leswi hi nga hi byeriwaka swona ene mi kuma ku at the end of the day mi ta tsundzuka siku leriya a loko I think a ku ri a yi tlangela one year MK party loko luya a yima luyani wa chairperson ya youth luya wa national organizer ya youth a a vulavula hi luya sesi luya wa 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 Mchangani ku leli Shangani yini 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 sweswo swo tani mi kuma ku ri we had people na va na va tatani Xivamba a va ha ri kona kwalaya kaya ka yena mi kuma ku swilo leswi a va swi condemn very strong timhaka ta mavulavulelo yo tani hi tona leti endlaku ku ri until today vanhu va hi tekeriwa hansi because a hi na vanhu lava hi yimelaka na sweswiwani mi a ku na vanhu lava mi kumaka ku va kona eparliament but they are not saying anything about this kind of behavior barbaric situation so mina a ni ta ku hina vanhu va Machangani ngopfu it's a time ya ku hi yima sweswiwani hi tiyimela ngopfungopfu because Oh, swa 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 Machangani ntsena leswi mi vulavulaka hi swona swi khumba Ah, Machangani ni vona ntsena a ku vulavula ntiyiso loko ho langusa khalanga ne A a ni ni ku za ni mi vutisa xivutiso lexi hi mhaka ku na Vatsonga se ni lava ku ta twa ku n'we mi languta ku swi khumba Vachangani ntsena na A ni vula vo Machangani na Matsonga as mina ni ti hlaya nga ku ri we are just one thing because a na se loko mi ri one thing loko mi ri one thing mi Muchangani kumbe loko mi ri one thing mi Mutsonga ya leswi ni vulaka ku ri vulavula Xitsonga most of us hi ri Machangani and that's why va ku Machangani Matsonga that's why ni ni yi faka ka group yin'we a mi yi fakanga group yin'we n'wina mi te Vachangani ene ku na Machangani ku na Vatsonga ya let me say i that group ya Machangani Matsonga ya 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 Machangani Vatsonga. Vatsonga, Vatsonga a hi Matsonga, i Vatsonga. Vatsonga. Yeah. So I want to say ku ri it is a time ya ku ri hi yima hi tiyimela because everywhere la hi nkarhi wo tala hi fambaka kona loko ko tshika ku sungula nyimpi leyi ya ya vanhu va le handle hambi yi nga ri kona nyimpi ya le handle ku lava ku ndliwa joku yin'wana yo karhi hi fanele hi tirhisiwa hina. I think the time has come that swi swo fana leswiwani swi fanele at least hi ku loko ku vi se ku ta ka timhaka ta ti-vote. Loko mi ku the time has come, mi vula ku nkarhi wu fikile. Se loko mi ku nkarhi wu fikile, mi vula ku nkarhi wu fikile ku ku ta endleka yini? Ku ri we stand, hi yima hi ri hi ri hi ri rixaka ra ra Vatsonga Machangani ku ri hi alela moya lowuwani hi hi ri xi xin'we ene na va lava va nga kona le henhla va nga yima ku nga munhu wun'we ntsena a lwaka na swona lavan'wani va miyelile hi tikomba hi khomana ku ri we are not going to accept this kind of a behavior. Se loko mi ku hi ri xilo xin'we hi ndlela yihi? Loko mi ku hi ri xilo xin'we mi vula hi ndlela yihi? Hi ku loko a hi ri na hosinkulu kumbexana va ta vulavula tanihi hosinkulu se leswi hi nga hava loko hi fanele hi yima hi ri xilo xin'we mi vula hi ndlela yihi? Ni vula ku ri hi nga langusi ku ri munhu wa political party yihi ni vula ku va lava va kumaka ku ri Na mi twa sweswo kambe xivutiso i ku hi ri xilo xin'we mi vula hi ri ndlela yihi hi ndlisa ku yini? Hi hlangana khalanga ani I don't know ku ri which way can we use because ani na to tihosi ta hina leti hi vulavulaka hi tona swa tika ku ti hlangana na vo va lava hi nga hi nga va vhotela ka ti-political parties to hambanahambana va nga na vanhu va ti-influence swa tika ku ri loko swilo swi te tani va yima va vulavula hi rito va kota ku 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 hi hlanganisa hi tlhela hi hambaniseka hina hi hexe hikuva mi kuma ku va teka munhu wo karhi lowu va vonaka ku is a person of influence va n'wi faka xinkwa a vhela nga ri na mhaka hambi ku vi va kha va rhuketela vanhu va rixaka ra ka vona a timelerisa a nga ku a nga swi twangi hi swona swi endlaku ku ri a hi koti ku hlangana hi ndlela yaleyo tani ene sweswo swi endla ku va ya va kha va hi undermine. That is the reason na loko hi vula hi vulavula hi mhaka leyi ya ya conference ya ya le Limpopo. Ni mi twile bishop, inkomu. Ku ya loko ni yingisele bishop swi vula ku hava ndlela leyi leyi a va kha va yi ringanyeta voho. Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hungu leri nghenaka i ku eh mutshamaxitulu wa komiti liya hi nge te yena ku bula na yena tatana Makashule Gana va ri eh va ta lava va ta kombela ku bula na yena ya fukubele ya ra yan'we eh va hundzele mahlweni se hi ta twa ku eh a va nga ha hundzeli mahlweni ke laha ka hafu ku bele awara yan'we hi ndlela yaleyo lava ka South African Communist Party a va kombisile ku va nga tsakela ku vulavula na hina namuntlha hi hafu ku bele awara yan'we kambe swi tikomba lava nge le ku lulamiseni eh mburisano wolowo eh va tikomba va kha va hi bulutika hayi a vi na xiphiqo loko mi hi bulutika hina hi voteriwi hina ho haxa. Eh, se swi vula ku va lava mi vhotelaka hi vo va nga ta vuya va mi vutisa ku a se mi ngo blutika vanhu lava va fanele va va mi nyika nkarhi mi vulavula ke a hi amukeleni un'wana muyingiseri lo nhlekani. Enhlekani khalanga, minjhani? Papa mina hi pfukile, hi ngo vona buti. Hi pfukile. A khensa. A ni ta kombela ku khumba leya sorry ya n'wana loyi ku nga hetiwa vutomi bya yehe a Western Cape wa 19 years. Ya. Mhaka leyi ni vona i nga ri a ni tivi ku why mfumo wu hi woxe wu nga ri ku vulavuleni ka nchumu ku ri hi ku swilo leswi se a swa ha langutanga ka mhaka ya ya ma-foreigner hi ku ya hi mehe ni vona ingaku se swi vuya swi jikela ka vu-tribalism leswi loko ku ri hi ku mo swi landzelerisa kahle tatana Malima va tale ku va va swi vula va ku vanhu lava swi tikomba i nga ri voho va lava va ri voxe hi ku sweswi loko va sungula va tirhise strategy ya ku no Malawian, Nigerians na van'wana na van'wana va fanele va famba la tikweni hi ti-reasons ta vona so but swi tikomba ingaku a va ha langutanga ka sweswo ntsena va langute na le ka vanhu lava vo ngo va lava va vulavulaka ririmi leri ri nga riki ra vona so ni ti vutisa ku hina tanihi tiko swilo leswi hi yisa kwini tatana Khalanga hi ku na mfumo wa hoxa wu tikomba wu nga ri ku vuleni ka nchumu. Swi tlhela swi fika swi tisa xivutiso ka n'wina ku n'we mi fika njhani ka ku mi tshemba tlhelo rin'we mi ma tiva hinkwawo matlhelo lama ku ku nga va ku ri ntiyiso leswi vulavuriwaka hi ka hi swi twisisa ku ku na vutomi byi nga lahleka laha. Eyi. Mi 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 i ncini xi endlaka mi ku ntiyiso? No no leswi i ntiyiso because. Loko mo vona hi ku ya hi leswi sweswi swi swi circulatisaka xiswona. E-e, mi n'wina mi vulavula hi loko swi tsariwile na loko ku kha ku vulavula vatswari kambe xivutiso i ku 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 hi swoho ku a ku ri muxhosa mi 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 mina a ku ri maxhosa va n'wi dlayela ku a ri mutsonga vumbhoni byi byi nga handle ka ku un'wana tsarile mi mi ku swi nga va swi ri ku ri na kun'wana ku nga na vumbhoni bya sweswo. Okay, lexi xi xi ni ka nkarhi wa sweswi lexi ni hlohlotelaka ku ni ze ni pfumela ku ku nga va ku ri voho va endlaka swona hi ku ya hi na hi ti-video leti ta voho ti va ku ti karhi ti-circulate because mi nga rivali ku loko va ku Mashangani na voho va fanele va vuyela kaya swi komba ku Mashangani na hi ku ya hi voho i munhu un'wana na un'wana loyi o ngo vulavula Xichangani a nga as long a nga vulavuli ririmi ra vona sweswo swa circulate Tatana Khalanga na le ka ti-social media loko va karhi va vula ku Mashangani va fanele va vuyela emakaya so swi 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 kambe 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 kumbexana ni mi twisisanga lava mi nge va vona mi vula va mani la? Ni vula rixaka leri ra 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 Mazulu xikan'we na na Maxhosa. Ni swi tivi ku va combine kumbe ku va ku ri type tribe yin'we na. Eyi se ya hlupha mos loko se mi nga swi tivi swi vula ku na n'wi mi le ku hangalaseni swo ka mi nga swi tivi. No, no no a ni mina ni lava mina ni lava ta ku hi kota ku yi basisa ku yi kota ku basa loko ku ri ku mi ri hi ku ti-video leti mi vulavulaka hi tona ti vulavulaka hi a a a Mashangani ku va ku ri va vanhu va va Mazulu se ni lava ku ta kota ku swi twa ku i n'wina leswi mi vulaka swona ni mi ri i Mazulu na Maxhosa kumbe mi ri Mazulu ntsena na se mi ri a mi swi tivi. I Mazulu. Se loko ku ri Mazulu swi vula ku swi hambana na xitori lexi n'wi mi vulaka xona hi ku lexi xitori loko xi sungula ku hangalasiwa xi te lava va nga va nga endla mhangu leyi hi vulavulaka hi yona la i Maxhosa. Eh, that is why ah no, na mi twa na mi twa mara yo yoxe loko yo landza enhloko ya mhaka yo yoxe endzhaku ka swilo leswi nga humelela Tatana Khalanga a swi basangi. I ntiyiso ni pfumelelana na n'wina kwalano ka ku a yi basangi kambe hi nga hi nga ku a yi basangi hi kha hi hangalasa leswi hi nga ri ku na vuxokoxoko na swona hi laha mina ni nga kona e ku ku a yi basangi ni pfumelelana na n'wina ku tlula 100 ra ti-percent. Awa loko yi ri yaleyo no ni khensa loko mi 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 hi pfumelelanini mina na n'wina khensa Kalanga. Inkombo ta mina khensa swinene va ri va pfumelana loko hi pfumelelanini kumbe swi nga endleka hi nga pfumelelanangi kambe va pfumelelana loko hi amukele ku pfumelelana. Un'wana muyingiseri loyi nhlekani. Nhlikani Botpete mi pfukile na vayingiseri mos. Hayi hi pfukile sweswi swi tsanana hi na nchumu mani hi ngo vona. Hayi hi pfukile ho karhatiwa hi yaleyi nge le ku humeleleni le aGiyani ya le Mossel Bay. A ni vulavula na lava va nga kwele va ni hlamusela ku humelele yini se na swi vona ku nyimpi leyi nga kona ya lava ku sweswi lava nga huma va nge le ku vuleni ku enough is enough ku fanele ku tekiwa manyathelo ku stopa swilo leswi loko ku va na ku hlongola ti-foreigners ku dlayiwa va lava va kwala ka hina hambi u ti vitana Muchangana hambi u ti vitana Mutsonga mara ku dlayiwa va lava ka hina so swi nga leswi ni tsale e open letter ni tsalela swidyondzeki swa ka hina leswi vulavulaka ririmi ra Xitsonga hambi u maloyara hambi u dyondzi ku fika kwihi u tiva swa ti-human rights ku a ku tekiwa manyathelo hi ku loko ni vulavula na vanhu lava nga le va kombisa ku hi ti 27 mukhanselari hi ya nga endla meeting a fika a ku ku makiwa laya a Giyani ku na village vo ngo Giyani kwele a ku ri informal settlement mara se yi tshame kahle vanhu hambi u Muxhosa hambi u Musotho ku tshama munhu un'wana na un'wana va ku vitana Giyani u fike a makamaka ti-shelter ta vanhu lava vulavulaka ririmi ra Xitsonga hambi u na maphepha hambi a wu na maphepha ivi swi holovisa vanhu ku kahle kahle u makela yini a za a boxa ku no u fanele ku verifyiwa ku u na maphepha u na maphepha loko u nga ri na maphepha u fanele u tlhela u ya kaya. Loko va holovisana a famba mukhanselara hi ti 29 ku vhe ku sungula strike lexi xi nga dlaya vanhu ku a ku yo lova n'wana wa ka Sambu ntsena ku na 5 lava va nga lova van'wana va le Mozambique. Hambileswi na vona vana va la kaya va nga tlherisele ku na vona se ku na vambirhi lava va nga Va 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 nga ni hlamusela ku se va fini hi ku na vona se a vo vhikavhika va nga ha swi tivi ku va defenda njhani. Va ze va pfuneka hi ku tshama Shell garage. Loko garage ya leyi namuntlha na yi vula laha na loko ku ve a yi hakelangi mali yi swi tiveni ku yi ponise Vatsonga Machangani lava nge le hi ku a ka ha ri ha ku tlela ku hiseteriwe na na mikhukhu na vona va kha va zama ku tilwela ende va xi kurisa hambi va byeriwa ve ri wa monitoring wa monitoring a ku ri hava ku va ta endla njhani. Se a ni kombela maloyara ma cheka ku a ku na ti-elements ta negligent hambi ku ri tlhelo ra xinawu ende hi mhaka ku lava a va macha hi ti-29 a va ti vitana march and march vo Ngizwe na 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 luya un'wana eh hambi ve ri what what mthakati a va na NPO va nga yi registara na hi ku hi yo va nga announce ku hi ti-30 va ta va va ri ku fambiseni ka vanhu va ku tele handle ku loko ku ve va na organization ku claimiwa organization liya na vona loko ku ri va nga pfuleriwa ti-criminal cases ti-met ti nga kona va va liable ku endlela ku loko hina hi tirhisa xikolofisi hi to hi ngo teka matlhari hi ya lwa hi ku majaha ya ka hina lama ma nge le a Mozambique ku ve na nyimpi leyi swa endleka swa ha ri kona ti-AK-47 loko ho va byela ku hi hi lwa kunene se ku ta ku ri civil war se hi nga tirhisi civil war ya ku hi tirhisa matlhari a hi tirhisi xikolofisi yi khomeni kwalano hi ku yi khomeni kwalano hi ku ku na mhaka ya nkoka leyi yi fanele ku yi landzeleriwa kusuka ka yaleyo mi vulavulaka hi yona kambe mo ni khomela tani ni sungula ni hundzisa la ni kuma tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ivi hi ta vuya yisa a emahlweni na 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 hungu rorolero endzhaku ka leswi mhaka leyiwani kumbe yi tikomba na hina yi kha yi khumba swinene ha hi vona ka kha hi tshwa swinene se loko ka hi famba na leya tatana Makashule Gana a hi fambeni na yona yaleyi hi famba ti ri timbirhi hi twa ku um matlhelo ya n'we ya ri yini kambe leswi hi nga ta lwa na swona hi sweswo swa ku hangalasa mahungu yo ka ya nga ri na na ntiyiso um tanihi nhlangano wa vuhaxi hi na vutihlamuleri bya ku vona ku hi nga ngheni ka ndlela yaleyo ya ku hangalasa mahungu yo ka ya nga ri na ntiyiso mawani ni, ni, ni lava ku mi nga si famba hi sungula hi languta yaleyo ya ku malembe ndzhaku eh, nkarhi lowuwani van'wani va wu fananisa na loko ku kha ku ri kusuhi na ku hela xihlawuhlawu loko ku lava ku hela xihlawuhlawu ku vuye na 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 mikitsikitsi yo hambanahambana kambe van'wani a va xava vantima ku va va lwa na vantimakulobye handle ka ku va ku langutiwa timhaka ta ku vadyondzi va vativi va nawu va kota ku nghenelela hi tlhelo rero mi nga ri ringanyeta timhaka leti ta vunhlori na ku langutisisa ku kahle-kahle vanhu lava vanhu va nge le ku swi hlohloteleni swilo leswiwani mi vona onge swi le ku endliweni kantswa na ka tiko ra Afrika-Dzonga loko hi kha hi fananisa na ku hi tshame hi va na xiyimo xa muxaka lowu loko kha ku khupukiwa kusuka ka apartheid ku ya ka democracy laha loko sweswi se hi swi tivaka hi ku swi vulavuriwile na le ka na le ka tikhomixini leti nga va kona a mi kuma ku mavuthu man'wani ma nyikiwa switlhavani hi van'wani ku van'wani va kota ku lwa na van'wani Botpet the same mavuthu lama hi 1990 1991 92 93 a ma dlayetela vanhu eswitimeleni mina hi ku loko ku pfala xikolo hi vo June na va December a ni tirha laya a Boys Reserve a ni famba na vona hi ya chika le New Canada le a va tsemelela vanhu hi mabanga i the same koko va vo loyi vo mcuna va ha ri vafana vatsanana mara i vakokwa wa vona vabuti wa vona lava a va endla tinyimpi tetiya ta ku ku famba ku tsemeleriwa vanhu va bohi swilo swo tshuka la enhlokweni so swi vi swi lavisisiwa swi kumeka ku i i third force hi ku xaviwa vanhu lava va a va ri va inkata hi ku laha va ti vitana inkata va ti vitana march and march but the same people ku va lwisana na lava ngo i vanhu va ANC ku zi ku lamula i i i president Zuma na na un'wana a wa ka Gwala hi vo va nga famba hi tihostela va vulavula na vona ivi van'wana va jika va joyina na ANC ku va na peace se sweswi swi vuyile se leswi swi faneleke swi humelela loko maloyara ya hina ma Vatsonga ma kha ma khoma mfumo e, e, e liable va sungula kwale ka mukhanselara mukhanselara u ta vula ku a phela mina a ku yo va na meeting then vete ni ya na endlela swi ta hetelela ku ya vonaka ku swi ta hi vo mani ku loko ku ri swi ta lava ku ku vulavuriwa na vona varhangeri va Vazulu la loko maloyara ya hina ma Vatsonga ma kha ma khoma mfumo e, e, e liable va sungula kwale ka mukhanselara. Mukhanselara u ta vula ku a phela mina a ku yo va na meeting then vete ni ya na endlela. Swi ta hetelela ku ya vonaka ku swi ta hi vo mani ku loko ku ri swi ta lava ku ku vulavuriwa na vona varhangeri va Vazulu. Hi ku swi endle ku ri na un'wana a nga kwata a lava ku vuyisa nyimpi ya khale a hi swi tivi. Swi lava vanhu va nga ta analyzer e, e va langusa nyimpi ya liya yi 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 nga herisiwa hi va 1993 va cheka ti-elements leti ti humelelaka sweswi. Hi ku loko ka nga endliwi sweswo ku ta va na e civil war. Va vafana va ka hina va vavisekile especially lava nga le Mozambique va kwatile ma swi vona. So hi hina hi ngo no mi nga lwi hi leswi a ku tirhisiwi xikolofisi ku ku nga vaviseki vanhu va ya ehenhla ku hi le ku hleketeleleni ka ku swa endleka ku ri na lava lavaka ku protecta misava ivi va tirhisa vanhu va tima ku va lwa na vanhu va tima. Nemetweni 0860002543 nteri a hi fambeni hi yaleyo na leyi fambelanaka na timhaka ta eh, ku hlawuriwa ka tatana Makashule Gana a hi buleni hi yona mhaka leyiwani eh, hi kota ku twa ku hisa ku yini mahlweni tanihi rixaka kambe a hi veni ni kha hi vulavula swilo leswi swi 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 va ku swi ka swi ri na na ntiyiso andzeni ka swona Ta mintlangu hi Dirito dya Nyiko Sithole, 7 to 8 nimadyambu exikarhi ka vhiki. Bra Pat vona va endla the way va swi lavisaka swona cause mina I was still contracted ka ka Dynamos I was still their player. Xipano xin'wana na xin'wana ka swo sweswo xi nga hona relegatiwa to xi nga hona ka ti-play off. Swihungwahungwana. A ku va na ku no match wolowo mi ta fika mi ku no hey ta protest hi ku yini a ku na protest va fika va implementa ku no n'wina mi dyiwile. Bolo u va na luck ra ku va a ri na team leswi swa ku cinca khocara ku nga ku cinca buruku a swi tshamisekanga a swi tshamisekanga na katsongo a fanele a huma nga ha vuyi ka league. Hi laha mi nga ta yi vona ku Pirates a yi tirheki. Ta mintlangu eka Munghana Lonene FM, makombandlela. Se i nkarhi wa nhlokomhaka, a hi dzikeni hi anamisa miehleketo. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM, kombandlela nhlekani miyingiselo mina khensa swinene loko mi hi lombe ndleve kwala mi nga yingisela mi ri kona eka nhlekani lowu. A hi amukeleni n'wana muyingiseri lowu nhlekani. Ahee minjhani? Papa mina hi pfukile hi ngo vona. Na hi hlayisekile. A khensa swinene papa. Me mhaka leyi kahle kahle tatana Khalanga yin'wana u fika yi ni xanisa ngopfu moyeni ya mhaka lava machini machini. Eh. A yi nyiki ku rhula kwala ka ku agenda vo kahle kahle ku khulumiwa leswaku ku laveka vanhu va kala va nga ri na maphepha mara ku kahle kahle va za va fikile va endla lava a va a lavi maphepha the way swi nga hi xiswona a va fanele va vhela va vula swa ku n'wina vanhu va nti va ka va nga ri va South Africa humani mi famba ene kahle ka fanele vhela ku loko nga ri muzulu a wa ha laveki ka misava lowu hi mhaka yini a va fanele va vula hi mhaka yini hikwalaho ka ku loko za u nga ri muzulu swa vula swa ka vo u ringana ku a ku limaziwa hi ndlela yin'wanyana ene ku ri ku mhaka ya ku hina vanhu va ntima hi xanisana hi xin'we a valungu va tele ngopfu va ka a va la South Africa mara vona a va fikeleliwi ma vona se mhaka yin'wanyana yoleyo ya ku a va fanele vhela va swi veka hi vukahle because leswi swi ta hetelela ku limala vanhu vo tala ngopfu kwala hikwalaho ka swona ya ni mi twela khensa swinene tlhelo ri mi nga ta na rona kavula ku na vanhu lava nge le ku hluphekeni va nge le ku vavisiweni va nge le ku dlayiweni va nge le ku hi swin'wana va hi maveriveri hi hi ku hleketelela hi yini hinkwaswo leswiwani eh na swehlo sweswi swa ku mfumo eh ku ka wu nga endli nchumu kumbe wu nga vulavuli ngopfu hi swona swi twala ngopfu van'wani va ku hayi ko wu vulavurile hi yo mhaka ku ri na nhlengeletano leyi nga va ko na va ya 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 vanhu lava va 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 holobye lava nge tiri ku ta fambiwa kha ku endliwa yini xana swi nga va swi enerile ke maendlelo yalamo a hi twi wena nhleka Hayi botpet. Papa. Eh njhani? Hi pfukile botingo vona. Hayi pfukile ma. A khensa. Ya, eish mina la ku hlamula leya eh, leyi nga endleka a Cape Town ya mfana la nga dlayiwa ne. Eh eish i mhaka yo vava swinene botpet ne. Mara eh mi twa na kha mi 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 kha mi mi kha mi yi kombisa ku kahle kahle before yi decide ku swilo leswi endle hi vomani ma swi twisisa because ku vulavula ntiyiso ne botpet swilo leswiwani nyika xikombiso swi nga endleka mi kuma ku swi endliwe hi ni nyika xikombiso swi endle hi vanhu lava le handle ne i va endlela ku yini ku distracta ku yini ku hi lwa hi xihina mi kuma ku vanhu lava ku vula ku hi vona mi kuma a hi vona ku va vona. Ma xi twisisa? Se hi ku ya hi mina ku vo kota ku ku lavisisiwa kahle kahle hi wa xo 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 ku kahle kahle swi endle hi vo mani, ma yi vona? Se hi ta kota Hi ku hi hi vulavula marito man'wani matlhelo ku ya hi n'we ya tele lama ma nga va ku ma ma kombetela ka vavangi va swilo leswiwani leswi vulaka ku hi nga tsutsumeli ku ma endle hi lava hi nga ri na vumbhoni. E swi fana na swin'wanyana loko mo cheka nkarhinyana wun'wanyana va ku he vanhu va hala handle he va le ku cheleteleni ka ka poison ya swakudyeni va endla yini hi lero vo faka ndleni mi kuma ku a swi le ku endlekeni swi sweswo ma swi twisisa se hi ku ya hi mina swi fanele swi nga endla kwale Cape Town naswona ya fanele yi lavisisiwa hi va xoxo because hi ti kumbetela hi ku vo mani na va mani mi kuma nkarhi wun'wana hi vona vanhu lava se swi ni vulaka mi kuma i vanhu va le handle va lava ku ta distracta ku swilo leswi va ngo swi fanele swi va swi ri kona swi nga ha vi kona and then hi sungula ku lwa hi xiyimo ma yi vona mara yona Leswi vhele leswi nhlawulo wa leswi mi swi kombisaka swona swi komba kahle ku eh loko mi ka mi kha mi yi hlamusela sweswo i ku anamisa miehleketo leswi mi nga le ku swi endleni miyingiselo ya mina hi ku i- loko munhu munhu wa swi kota ku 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 sungula ndzilu ku ve a nga khumbeki helo ka leswi swi lavaka ku ya endleka endzhaku kusuka kwalaho. Kahleni kahleni botpet ma yona. Swona hi vuswona i ntiyiso sweswo mi swi vulaka kambe eyi yona yo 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 va hi ku kumbexani na vanhu loko va ze va sungula ku kumbetela swi vanga na hi ku na vo kumbexani va va kha va twa ku vava hi ku mhaka leyi yona hi yoxe ya vavisa. Yona ya vavisa botpet eh yona na swi twisisa muhlovo lowa vhele wona ke hina vhele a wu yi tsakeli ma swi twisisa a wu yi rhandzi ya yona se van'wani va twini vhele va ti-influencer tolo va kha va va khome live ka ka TikTok i va ku hi ku fanele ku va ku ku machiwa ku yiwa union building because hi khale vanhu lava kha va hi tekela hansi ku fana sweswiya ma yi vona. Swona swi bihangi mara loko va hi kuma na na vumbhoni bya street ku pela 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 swi endle hi vona vanhu va la kaya a swi ta hi pfuna na swona ma vona. Kwala ka vumbhoni but na khensa swinene. No no Okay, swona but inkombo ta mina khensa ma tiva ku le ku teni yin'wani kun'wani i tshame a rhumela hungu la a kombisa timhaka ta ta ku a va hi lavi va hi lava va swi swi sukela kwihi matimu ya ri yini matimu ya ri yini loko ku ri ku a va hi lavi kumbe va hi lava matimu ya ri yini a hi amukeleni n'wana mixer 0860 002543 i nhlekani. Khalanga mpfukile. Hi pfukile papa hi ngo vona. Hi pfukile. A khensa buti. Eh, a ni kombela ku nghena ka leyi ya le Mossel Bay ma. Ya. Inkomu. Ni kombela ku sungula hi ku rilisa ndyangu wa ka Sambo hi rila na vo leswi nga va humelela. Ya. A no lava ku twala nga ku no pfumala mbilu khalanga kumbe swin'wana mara ni twa ongiti tanihi rixaka ra Matsonga hi swi teka ngopfu hi mbilu hi nga si va na vuenti bya swona mhaka leyi ku ri ku humelele yini laya. Ni te ni swi twe kun'wana a ni na ntiyiso wa swona mara ni swi twile ni twe mahemiheme ku ri nkulukumba loyi a nga dlawa Nhlamulo u kumiwe ka ka vona ni ka ka voho ni twa man'wana va ku ku na le Giyani hikokwalaya u kumiwe ka ka vona loko a kumiwe ka ka vona u tshama na ndyangu wa ka vona mara leswi ni nga swi twisiseki i ku ri ku fike ku humesiwa yehe a dlawa a ri yexe u na family ya ka vona laya mara ndyangu na wun'we loyi a nga vavisiwa a nga biwa a nga kona ma ni twisisa khalanga. Ni fika ni ni nga swi twisisi ngopfu ku ri hikokwalaho ka yini before hi ta ina a hi a hi ve ni vumbhoni hinkwabyo hi twisa ku ku ve ku humeleni because a no a no vulavula ku biha hi nhlamulo mara kumbexana vutomi lebyi a byi hanya a ku nga ri byona byona ma ni twisisa khalanga. Kwala ka ku lavan'wana hinkwavo na vo i ma i machangana kumbe Vatsonga kambe ku hlawuriwe yena Giyani liya hinkwayo i va i Vatsonga na Machangana. Tinxakaxaka hinkwato ti kona kwala na Maxhosa ya kona kwalaya. Ya. Ene tlhelo tlhelo rero na rona ra ku kwala mutini walowo hikokwalaho ka yini va nge te loko ku ve himpela hi sweswo swa ku n'wina Machangani na Vatsonga na yini fambani swi nga vhetanga swi tikomba kwalaya mutini. Ndyangu hinkwawo kumbe va biwa lava van'wanyana u kuma swa ku na vo kumbexana va lava ku dlawa why ku dlawe yena a ri one ene va ri u lo tlhaviwa hi mukwana khalanga ma ni twisisa so loko ku loko ku ve ntsena mpela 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 i mhaka machangani ndyangu luwa na vo a wu fanele kumbexana va vavisiwile ma ni twisisa khalanga then hi ta swi twisisa ku ri oh kumbexana a ku ri yo mhaka leyi ya ku ri a va fambi hi ku i machangani. Se leswi va nge a ku lomu un'wana muyingiseri wa nghena la a ku famba ku funghiwa ku funghiwa swi tlhela swi tlhelela kwala mi vulaka koko loko ku ri ku funghiwile mutini mutini hikokwalaho ka yini va fika va tsavula mina vun'we ntsena va ku hi sweswi hi ya eka mathebula um ka mathebula ku na daniele ku na patrick ku na sipho mara hi ya dlaya sipho hikokwalaho ka yini na mi twi na mi twi hey ya inkomu ku khensa mina buti wa mina ahi hi leswi hi vulaka swona a ya anamiseni miehleketo ma twa ku le ku teni matlhelo ya kha ya anamisa na swi tiva ku na loko mi kha mi anamisa miehleketo ku na vanhu va nga ta anamisa miehleketo va yi anamisela ku yi ta kota ku vuyerisa voho ntsena kambe tlhelo rin'wana leri hi faneleke hi ri endla ku hi nga rivali ku hi vulavula hi vutomi vutomi byi na nkoka eh, hambi munhu o onha njhani a ku na mfanelo ya ku i fanele a tekeriwa vutomi bya yena kumbe njhani kambe loko ku ve himpela i timhaka ta rizondo ku ya hi rixaka i tsavuriwa njhani mutini no vula swin'wana swa swikombiso a ni tivi ma ni tivi nchumu la ku twa n'wehe 0860 002543 nhlekani laha hi le ka munghana lonene fm hi mamukerini Ahee, minjhani Botpet? Mana mina hi pfukile hi ngo vona. Ni pfukile, me ni la ku vulavula ngopfu eh ni la ku sapota ngopfu timhaka ta ta buti luya a nga hi siya misaveni cause laha ni tirhaka koho laha ni nga koho a Standerton ne a yi na swi experience swa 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 ku treat-iwa bad cause ni vuya a a Limpopo eh that's why na tshemba na ku loko va ku maybe a nga va dlayi hi rixaka rin'wana hi mhaka ku i munhu wa wa le Limpopo ni vuya ni swi tshemba cause na hina swa hi humelela na tolo a hi kha hi ni tsundzuka loko mi ku swa mi humelela mi vula yini mi dlayiwini ku e-e ku treatiwa bad hi mhaka ku se loko mi loko mi treatiwa bad loko mi treatiwa bad hi mhaka ku mi machangani ku ya hi n'we mi hikokwalaho ka yini mi lava ku swi fananisa na leswi le Mosel Bay swi fana hi mhaka yini a ni ni vula ku na yena u u u u u dlayiwe hi mhaka ku i Mutsonga ma swi tiva hi leswi swi vurisiwaka swona a mi swi tivi n'wina leswi a mi ta vula swona a ku ta va ku vula ku heyi ya na hina hi nga va khombyeni hi mhaka ya ku mina laha ni nga kona ni hlangana mi nga fananisi na leswi mi nga ri ku na mi nge fananisi swilo leswi swimbirhi leswi mi tivaka swona na leswi mi nga swi tiviki hi laha mina ni nga kona mina n'wina sweswi a ni kaneti ku n'wina standardton mi le khombyeni kambe mi nge fananisi sweswo swa le standardton na swa le mossel bay ngopfungopfu loko ku ri swa mossel bay a mi swi tivi Ah, okay. kambe kambe n'wina ku ndleka yini standard Ah, hi hi tolo un'wana u u u u hi vutisi ni ri dorobeni u ni vutise ku xigandluni na xona na xona na lexa xa le vokweni eh a a lava pasi a ni vhela ni titimerini se ni ku a pasi a njhikajhiki na rona a ku xigandlu u na xona na ivi ni n'wi komba ni ku ni na xona xigandlu a ku kusukela hi ti-four hi kombela mi hamba mi famba na mapasi Lexi lexi xi nga ni vilerisaka i ku yena i ma kuma ku matimba ya ku vula sweswo kambe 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 mi nga rivali ku n'we mi na khombo ra ku ku na vanhu lava nga va ku va ri lava va nga ri nawini va vulavulaka ririmi ro fana ra n'wina se i lava ku mi ponisa ka sweswo kambe no vula ku yena i ma kuma ku matimba yalawo a ni swi tivi cause ni vuye ni vutisa un'wana wa phorisa a ku vona va va tivi vanhu lava va famba kha ku va vutisela swilo sweswo kambe kambe ma swi twisisa ku n'wina mi na munhu loyi a vulavulaka ku fana na n'wina kambe a nga va ka ri laha swi nga ri nawini ee na swi tiva sweswo ma vona mhaka ya kona hi yaleyo va tele e hi yaleyo mhaka leyi yaloye munhu a nga ri ku na nawu a lavaka ku ku lunghisa swona se mara na ntima himpela hi ta fela wona ku hi E-e. I nkarhi wa nhlokomhaka a hi dzikeni hi anamisa miehleketo Afrika wa vulavula. Loko hi landzelela leswi sesi va ha ku swi vulaka swi komba kahle ku na sweswi mi nga hetisela swo sesa hi ntiyiso ku ntima wa n'wina a ni xigandlu mi xi kombile ka valava va nga mi vutisa leswi mfumo a wu fanele wu endla swona a wu fanele wu khoma munhu un'wana na un'wana loyi a ringetaka ku ndla ku teka nawu wu veka mavokweni ya yena swi helela kwalaho kambe loko loko n'wina sweswi ha swi tiva ku na vanhu vo huma senior va kota ku vulavula ririmi ra hina hi nga yi hala tlhelo lerin'wana kumbe hi nga rhangi fika mi swi vona se loko ka hi vulavula ririmi leri ku fana na munhu yaloye a kha mi vutisa a i mi vonini ku ya eyi okay mi ntimini a na swi vuli ku vanhu hinkwavo va le mozambique va ntimini a hi swona hambi hina hi nga kwala a swi vuli ku hinkwerhu hina hi nga ha yi tlhelo leri ra khale kumbexana khale ka gazankulu hi ntimini a hi swona kambe i tlhela vula ku ene na sweswo ku va mi vutisile a swi hoxekile hi ku a nga na matimba ya ku endla sweswo kambe loko a vula ku hayi i na xigandlu i n'wi komba a ku heyi swi ta lava mi famba na mapasi ku ndlela ku mi nga vi nghozini i va kha mi byela ku hi mhaka ku wa swi tiva ku na vanhu lava va fambaku va va humaka hala va nga ri ku na wona mapasi lawa a swi fambela a ni tivi mani amukela lawa nhlekani aye aye vamaxi mpfukeni papa mina hi pfukile minjhani sunduza Eh Khalango why mi ri na rivengo swon'we mi promota e ku hlukana xikarhi ka Matsonga na Machangani ka radio njhani like ku nghene muyingiseri wo sungula la a lava ku vulavula hi Machangani mi n'wi pressa ku a pfumeli leswi n'we mi swi lavaka e-e a nga pfumeli leswi ni swi lavaka i pfumela leswi nga xiswona ku ku na Vatsonga na Machangani mara a hi na swona. Gazankulu a yi vula sweswo yi ku Vatsonga Machangani Eh, the so called Tsonga Machangani yi tisiwe hi ma e-e hina hi ri Oh, ni Gazankulu hlamula Gazankulu yi leyi leyi mina ni nga kula ka yona a yi ri na Vatsonga Machangani mi la ku swi kaneta loyi a nga ta na ma na rixaka ra ma ra ku ku na Matsonga ku na ku na e-e a ku na Matsonga ku na Vatsonga va Vatsonga Okay. The ya so called Vatsonga va tisiwe hi ma hayi Antsan'wisi e-e na ku na loyi a nga se a nga tshama a swi kaneta mi lava ku sungula ku swi kaneta namuntlha n'we no ku ri Robert mi Eh. mi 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 tshivelela endzilo wo ri- wa rivengo ka radio of which njhani ni ni pfuneli ku ni nga tshiveleli divide mi nga divide Machangani na Matsonga a hi sweswo that's why hi nga ri na hosi a hi na hosi u vurile kokwala loko hi se nga ni ri na divide hosi, njhani ni divide njhani ni No, pfuneli ku i divide ku- no mina this thing ya ku Machangani ma le Bushbuckridge n'wina hala Giyani mi Matsonga mi Vatsonga of which is wrong sweswo swe ho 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 sweswo mi swi vulaka hi ntiyiso a swi si tshama swi vuriwa hi mina ku ku na matsonga ma le Bushbuckridge mi ni mukhansela loro Bushbuckridge a ku na matsonga ma le Bushbuckridge a ku na va vachangani kumbe machangani ya le Bushbuck a ni swi vulangi a ni si tshama ni swi vula loko mo ya mi ya ni twisa sweswo leswi mina ni vulaka swona i ku loko mo languta vatsonga ku na vatsonga ku na machangani ene hi nge pfumeli munhu a fika ku vanhu hinkwavo i machangani ku ve ku na van'wani va nga pfumeli ku machangani mara u muhaxi ka radio se ni pfumela okay se ni fanele ni pfumela loko munhu a ku i hinkwanu hinkwavo machangani mi le ku hi mi le ku hi hlanganiseni ka tinhloko na sweswi swi la ka radio a mi se tshama mi vulavula xilo xo twala always matsonga vatsonga machangani vatsonga machangani of which hina hi ri vatsonga machangani a hi kumani se rixaka leri yena mi tlheliwaka na rona ri ta hi rhandza njhani kambe a hi a hi sunguleni la masala lexi faneleke xi endleka i yini i ku n'wina mi nga mi vulavula ku ri yi va ni mi tirhisa leswi n'wina mi vulavula ku ririmi leri ku fa eh exactly ku na un'wana na ya yimisaka sweswo a nga nghenangi kula moyeni a nge i mutsonga a swi cinci sweswo se swi vula ku n'wina vambirhi mi fanele mi sungula mihlangano loko mihlangano no hina hi ta vulavula leswi mi nga ta va mi hlangane swona xihoxo xa wena tanihi muhaxi i ku tshivelela ndzilo wa ku hina hi nga hlangani njhani ku ka ha ri na vatsonga ku na machangani mara vanhu lava vulavula ririmi rin'we se ni okay se mina ni ku yini ke ku ni nga tshiveleli ndzilo no loko bishop a nga vulavula ku sunguleni loko a vulavula hi machangani u nga n'wi presi ku a ya hala wo lavaka kona ku a ni lavi a no lava ku na vanhu va nge vatsonga ma yi vona ma wu vona nongonoko lowu hi woho u nga na rivengo ro het loko mi swi mi nga swi xiyaxiyangi sweswi brapet kwama swi mi swi twisisa kusuka namuntlha enongonoko lowu wu tshivelela rivengo u nongonoko wu ri one a wu a wu endli ku hina machangani hi twanana swi la ka Afrika wa vulavula okay kambe ni byeleni a ni fanele ni ku yini mina mina okay loko sweswiwani mina sweswi sweswiwa loko no hayi um vanhu lavawani hinkwavo i machangani mi ta ni yimelela loko lava va nge vo vatsonga va ta va fika ni ta ku pfumelela ku xichanga emachangani hi wo ma biwaku kokwaleyi a va se tshama ku hi ba vatsonga va ri hi ba machangani ku ri ku machangani lawa for example n'wana yoloyi a nga dlawa u nga kuma ku hi huma kwala giyani mara u dlaweriwe yini vuchangani noti vutsonga ni. E-e, ya hayi ma vona kwalano kwalano se kwalano se a hoxisa ma swi tiva n'wina ku dlayeriwa vuchangani kumbe vutsongo no the fact ku sweswi ku na nyimpi leyi nga ko tikweni ha swi tiva ku hoyihoyi leyi suka kwini ya kwini but lexi hina hi swi e-e mara ni byeleni ni vule e-e mi, eh, ku- ni byeleni n'wina ma swi tiva ku nhlamulo i dlayiwe ku hi mhaka ku muchangani no u fele u fele vuchangani vhele e ni vula ku ma swi tiva hambiloko ku ri ku a ni na ntiyiso wa swona mara ma swi vona se ka xiyanimoya a hi vulavuli hi swilo leswi hi nga swi tshembeki hi nga hayi ku hi nga swi tshembeki hi nga swi tiveki Leyi hi fikaka hi ku hi machangani hi kombela mi swi amukela mi nga phuxeli vanhu a yi ali me ni ali that's why ni ri vula ra machangani a ni ali va koho machangani kambe mi nga kaneti ku va koho vatsonga hayi afrika ya vulavula ya hi tsandza hlamulo cause yi na yi na xihlawuhlawu xa xikulukumba ene xi promotiwa hi n'wini inkomu papa hlayisekani xi promotiwa hi mina hi mhaka hi yo mhaka na sweswi ku ni favor team ya mi swi tivi a swa hi ku ni nga mi byeli ma swi vona loko no mi byela sweswi ni ku ni favor chiefs un'wana wa pirates a sungula ku oh, mana wa yingisela afrika vulavula ku ni leti ya ti favor chiefs ma swi vona se ni nga mi byela se na vutsonga na machangani va kona vanhu valava ene van'wani va vilela loko va ku mi va katsa mi ku i machangani va ri vatsonga van'wani va vilela loko mi ku i vatsonga va ri machangani ma yi va mhaka ko ene hi mi rhambile ko tala hi ku tanani mi ta vulavula na hina mi byela kahle kahle ku tsandza kwihi ku hi va rixaka rin'we i rivengo a hi amukele rin'wana mixeri 0860 002543 nhlekani e-e a ku na munhu la um swi tikomba ku nga si fika munhu kambe emutweni ni va ka hina hi yeleyo mhaka ha ri na makumenharhu wa timinete ku ya le mahlweni um na swi tiva ku loko hi vulavula un'wana swin'wana swi nge n'wi tsakisi un'wana swi ta n'wi tsakisa kambe hina hi tsakisi munhu hina hi ta ku vulavuleni leswi swi nga koho hi mi amukerile nhlekani ae khalanga papa mina mi ta biwa hayi ni nga biwi hi loko ho va ku lemukisaneni hi dyondzisana tanihi rixaka hi kota ku anamisa miehleketo n'wina mi ri hayi na na mina la ku nghena ka yoho yaleya ya le njhani a a ni lavi ku nghena ngopfu ka ya nhlamulo ngopfu hi ti-details ta le nhlamulo ku a vhele khalanga hi le ku reacteni as a matsonga machangana ka swilo leswi hi nga ri ku na proof na ku tiva ku humelelile so hi ku ya hi mina a ni ta ku vanhu a hi languteni eh, ni twa vanhu vo tala va kha va commenta hi timhaka ta ku eh vanhu rixaka leriya rixaka leriya ra hi zonda ene i tinxaka timbirhi leti nga kona hi vulavula hi rixaka leri nga ku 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 macheni leswi na mina ni nga mutsonga ni nga muchangana ni yimaka na swona ku nga ra mazulu leri ni yimaka na rona mara laha hi vulavula hi rixaka rin'wana ra maxhosa leri ku nga ro ri nga dlaya mfana lowu so ni twa ingaku vanhu va le ku hlanganiseni ka swilo swimbirhi swo swi nga ri xi xin'we ku mi loko mi yingiseli na le masungulweni ku na loyi a nga nghena a ku um a nga swi twisisi ku muzulu na na muxhosa kumbe swa hlangana kumbe njhani leswi vulaka ku ni le ku languseni ka ku ingaku vanhu vo tala hi le ku vulavuleni hi swilo leswi hi nga ri ku swi twisiseni ene two khala kumbe ku swi ku handle ka ku swi twisisa kumbe ku swi tiva ku swi tiva Yeah. Ene hi ta hi ta suka hi ha macha sweswi khalanga u kuma mi kuma ku mufana luya a ko va ku ri nyimpi ya yena a ri yexe na swilo swa voho sweswi va swi endlaka hi ku loko swi za swi fika ka mukwana khalanga va yisa lava vo macha a ni tshembi ku va va nga fika va tlhava munhu hi mukwana A ku kumbexana va nga endleka kumbexana swi nga endleka a na ha swi tivi ku xivangelo ku va ku ri yini kambe kumbexana swi nga endleka kambe na yeleyo mhaka i rin'wana tlhelo so a a mhani ta ku hi nga hlanganiseli swilo na phinda ku tikala hi nga hlanganiseli swilo march and march hi ku ya hi mina na sekena va right leswi va swi endlaku ene na na a hi ku ri kumbe vo mazulu a va le ku dlayana na vo va dlayana kalanga so mara a hi nga hlanganiseli swilo leswi a swa march and march va swi endlaku ni yima na swona a va mi mi yima na swona loko va ndla yini loko va loko va va, va hlasela vanhu vo vulavula ririmi ra n'wehe kumbe loko va ndla yini hayi loko hayi loko va hlasela ku hlasela hi swin'wana ku hlasela hi swin'wana loko va ku vanhu va le handle lava nga ri ku na maphepha a va fangi khalanga ni va nyika 100 percent kwalaho emetweni a hi kumeni mahungu ya misava ni khenseli papa awara ya n'we henhla ka nhloko mahungu ya misava hi lawa na tatana hlula fanuel magayisa gayisa Ejohannesburg, Tembisa, Alex na Soweto. Ku ya kwale ka Khiso, tshama na hina eka 103.2 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM kome tsundzukani ku nongonoko a hi le ku vulavuleni hi Vatsonga Machangana hi le ka swona sweswi njhekanjhekisano wa muxaka wolowo wu endle khale kwala ka xitichi lexi na le ka minongonoko walowu hi hundze khale kwala eh laha hi nga kona sweswi hi le ka laha hi nga kona sweswi hi le ku languteni ka timhaka ta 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 ku rivengo ku ya hi hi tinxaka eh ma vona eh hi ndlela yaleyo se hi laha hi nga kona eka nhlekani lowu se endzhaku ka loko ku humelele nghozi leyi nga humelela eh, leyi nga tisa swivulavula swo hambanahambana eh, van'wani va le ku ringeteni ku angula ka yona van'wani va le ku vuleni ku e-e mi le ku anguleni ka mhaka yo ka mi nga yi tivi eh hi ndlela yaliya se swin'wana swa swivutiso leswi swi nga kona eh swi swi nga swi nge le ku endlekeni hi ndlela yaleyo se a hi mi tweneni ku ngomeri yini nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM lembe rin'wana loko ni kha ni dyondza xikolo a ni dyondzisiwa swin'wana va swi vitana critical thinking critical thinking black and white hi kandziya laha Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram. Eka 065 744 3911 sweswi. Nhlekani Khalanga, muhumelerisi na vayingiseri va Munghana Lonene, ni la ku hlamula mhaka ya March and March. Mhaka leyi yi humelela hi ku tani yi langutiwile hi mfumo hikuva mfumo hi wona a wu fanele wu va na vutihlamuleri ka vanhu lava ku mpfumelelo wa ku endla swilo leswi va nga ku swi endleni va wu kuma kwihi mara loko mfumo ku nga se za ku humelela nchumu xo xa mayelana na mafu kumbe yini a va na mhaka na swona futhi hambi mafu mo humelela a va na mhaka na swona hi ku vanhu va fini va dlayiwa hi mazimba na yini a swiphazeni mfumo a wu zangi wu ndla nchumu vanhu va lava va khomiwangi va kona va ha ri ku xaviseni na sweswi na sweswi vo tshama va khondla mavoko vaakatiko khale va kha va rila hi vaakatiko lava taku hi le handle va vo khondla mavoko until va za va suka va yima va jansita va ndla leswi va swi endlaka se va swi endla ku tlula mpimo mara mfumo na sweswi yo tikhondlela mavoko wu languta leswi vulaka xikan'wekan'we ku mfumo lowu nga ku wu nga ku hi rhangeleni la a va le ku hi rhangeleni swona a va fanele va va na say ka mhaka leyi hinkwayo inkomu khalanga Ahee ahee Botpet na yi twa mhaka leyi nga humelela ene mina lexi ni nga xi kombisaku hi lexi yes mfumo a wu le ku endleni nchumu mayelana na mhaka ya ku ya machangani kumbe matsonga sweswi ni swi vurisaka xiswona mara lexi mina ni xi vonaka xi ri solution la hi hava muyimeri botpet loko ho va na muyimeri kumbexana um muyimeri ni vula hosinkulu kumbexana a ta veka nawu ivi a vitana vanhu ivi a kombisa ku ri loko swi te tani hi fanele hi endlisa leswi sweswi vo endla hi ku rhandza va swi tiva ku a ku na nchumu lexi hi nga ta xi endla kusuka ka hina hi ku a hi hlangananga un'wana na un'wana u to vulavula le eh, buti va lava ku nghena kwala va vulavula va le which is something lexi xi nga na nkoka mara loko va vulavula as an individual a swi a yi hela I nhlikani lowunene Bootpet na vayingiseri va Afrika wa vulavula. Bootpet mhaka leyi humelelaka leya tribalism i mhaka yo vava swinene. Eish ku dlayiwa ka n'wana loyi wa Nhlamulo Sambo moya wa yena wu wu ya etlela hi kurhula i mhaka ya ku vava swinene because a ve le ku hambaniseni Bootpet a ve le ku hambaniseni ka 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 vanhu va laniwa na vanhu va le handle loko i nga vulavuli ririmi ra vona vhele wa dlayiwa. Lexi nga ta ku hlamarisa Bootpet i vo dlaya vanhu va ntima machina a ndzi tshama ni twa va ku va ri machina va va landza ku va ri machina a vuyeli ka ka vo hi leswi swi ni hlamarisaka swinene a ndzi tshama ni hlangana na swoho va ku va ri he machina a ya fambi i vanhu va ntima ntsena mara machina na vo a hi va kwala Eyi Bootpet swa vava swinene swa vava leswi humeleleke. Ah, hey, Bootpet, njhani? Ya, hina hi pfukile swinene eh, hi pfukile swinene. Eh, Bootpet ya ni ta angula ka leya leyi ya ku yi ya ku mahlweni ya ku hina hi vengana hi ri maAfrika-Dzonga hinkwenu. Ka dlayaniwa ka venganiwa ma swi vona. So mhani ta ku xitshunxo xa kona kahle kahle president a fane va va vulavula mani sweswo voho va nga ta vulavula swona hi ku ya hi xiyimo lexi xi nga xiswona ma swi twisisa eh kumbe va kombisa ku ri vanhu lava nga laha tikweni va nga ri ku nawini a va tlheli va nyika one month va lunghisa va tlhela va vuya hi ndlela ya kahle kumbexana swi ta endla ku sweswo swi hungutana hi ku sweswiwani hambi u khuvula Xitsonga a Hi ku ya hi vona van'wanyana lava hi nga vulavula ndzimi yo fana na vona va ri a wa kona la ma swi vona vo fanele i tekeriwa goza. Ah, se a swi tshamisekanga president a va teke goza hi mhaka leyiwani ma swi vona. Inkomo botpet. Na mitwa buti wa mina eh, na mitwa i ntiyiso ku loko vurhangeri byo teka xiboho namuntlha va ya ka huvo yo endla milawu um loko a vo fika va va hlamula eka yona eh a swi ta hi pfuna ku va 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 na rito va vulavula eh ku hi hava vurhangeri heyi swa swa hlupha ni ka xiyimo xa ka xo angula ka sweswo kambe mhaka yeleyo loko loko sweswi namuntlha president vo va ri laha a vo teka xiboho xa ku va vula ku um muyingiseri wa mehe kumbe muakatiko wa Afrika-Dzonga mi nga handli leswi mi nge le ku swi ndleni eh hi ndlela yeleyo kambe mi nga rivali ku eh timhaka to tala ti a ti vi na tlhelo rin'we ntsena ti va na matlhelo yo tala. Ni tsundzuka siku rin'wana hi hlangana na xihlangi xin'wana hi kha hi kwala ka ka ntirho wa hina wo famba hi hi hala na hala tanihi xitichi xi kombisa tlhelo rin'wana ra ku komba ku xi le ku hluphekeni ngopfu xi le ku hluphiweni vatswari vatswari a va xi yingiseli yini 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 loko ya kuma tlhelo lera rin'wana i kuma ku yeyi leswi a kha hi rila hi swona ka xona eka mara mutswari wa njhani wo kanga a hi swona mhaka mhaka ya kona se ka hungu rin'wana na rin'wana ka maendlelo man'wana na man'wana ka vutomi mi fanele mi languta tlhelo leri ra le ximatsini na leri ri xineneni swi nga endleka ri le xineneni mi nga ri lavi kambe ri languteni na rona mi nga languti ra le ximatsini ntsena hi mhaka ku hi ro mi lavaka rona e-e langutani ra le ximatsini na leri xineneni sweswo swi ta hi pfuna tanihi rixaka hi kota ku ya mahlweni a hi ri laha. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram. Eka 065 744 3911 sweswi. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambana-hambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM makombandlela un'wana ni rhumela hungu la i ri muyingiseri loyi a nga vulavuleli hi hina vanhu va le bush ayi a ni le ka swona sweswo va ka yena e a nga vuli ku hina and ntiyiso mi nga ngheni ka timhaka ta ku hina hi ri e-e un'wana na un'wana a vulavuleli yena ma yi vona se yi ya kwi yi ya ka ku se un'wana ku ha a nga vulavuleli hina va le bush yaloye um loko a ku i ri hina va wena ka ka Afrika wa vulavula i ri i ri hina hi machangana bush e impela nga vulavuleli vona kambe tirhise hi kwatini muyingiseri makwati muyingiseri wa mina hina ho lava leswi se i nkarhi wa nhlokomhaka a hi dzikeni hi anamisa miehleketo Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela nongonoko ya Afrika wa vulavula khume tsevu timinete ntsena ku bela awara ya 13 xiphemu xa vumbirhi lexi xa nongonoko Afrika wa vulavula eh ha langutela ku bula na tatana Gana sweswinyana hi hafu ku bela awara ya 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 n'we hi twa ku va ri yini vona tanihi mutshama xitulu lontshwa ntshwa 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 eh wa komiti leyi langutanaka na timhaka ta eh ku tekeriwa matimba ya ka president kambe xin'wana xivutiso ku ta va ku loko ku ve himpela komiti leyi yi lava ku tirha hi ku tiyimisela yi tirha njhani xiviko lexi yi lavaka ku tirha hi xo xi nga ri kona va lava ku ya sungula va endla xiviko xintshwa hi ku hi ku leswi endlaka ku um lava van'wani va nga khomiwa va kota ku vulavula na hambi va khomiwile i mhaka ku va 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 tlhontlhile se loko president va tlhontlhile vona a swa a swi vuli swona sweswi vo va vulaka ku leswaku swi vula swona 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM hi lowu miyingiseri nhlekani ayi eh, mi pfukile prophet papa mina hi pfukile n'wina minjhani a hi pfukile mi vulavula na obert rikhotso a kaya hi laha ka mageva inkomu rikhotso la ka mageva la eh mara ni kumeka ni ri xilungu ah timhaka hi leti obert se mi onhini hi nghena loko a mi lo le ka mageva swi hita hi ya mahlweni ku ni kumeka kwihi swa ha ta hi pfuna yini hi buti na ya swi ta swi ta mi pfuna na ka ku na reason ya ku va ni yi veke hi ndlela leyiwani ni byeleni reason ya kona ku hi yini eh ni tirhe a Gold Reef City for more than 20 years ya and loko hi sungula ku tirha layani a hi vitaniwa ku hi machangani hi huma Mozambique hi victimiziwa because hi language ya hina na ku va hi ti vitanaku machangani kumbe matsonga. Majority ya vanhu vo tala laha Afrika-Dzonga a va swi koti na ku hambanyisa Machangani ya ku huma eMozambique kumbe Matsonga Machangani va laha a South Africa a foma Gazankulu. That's why na loko March and March yi va koho, loko va fika a va lava ku tiva ku ri u huma a Giyani, as long u ri Muchangani u huma Mozambique. And we have seen even in 2018 and 2019 during that xenophobic, ne? Loko yi va kona, a nkarhi luwa a ni tshama edorobeni. Loko va ku kuma i ri i ku Muchangana, va ku vutisa ku ri i ncini lexi hi Xizulu. Loko i nga xi tivi, a va ku attack. Now, ni twe n'wina mi vutisa, mi vutisa sesi luya wa le Standerton mu ku mi nyika mavonelo ya ku ri eh, maybe vanhu lava va n'wi advise ku ri a fambi na pasi because ku na rixaka rin'wana ra ka hina ri ni hleketa va mbulavulo leri humaka Mozambique. Ri vulavulaka Xitsonga kumbe Xichangani. Now a hi ntiyiso walowo, ni ta, ni ta, ni ta seketela vonelo ra mina hi ndlela leyi. Ku na vanhu va ku huma a Lesotho, ku na vanhu va ku huma Botswana. Vanhu lava va ha swi tiva ku ri va kona Vatswana lava kona Vasotho la South Africa. A va vutisiwi vona ku ri hansi va i ku Musotho kumbe Mutswana va huma ka wena. Hi karhi swi tiva ku ri va kona laha Vatswana na Vasotho na Vatswana va na Vasotho va ku huma ehandle. A va va attack vanhu lavaya. Mara loko wo za i ku i Muchangani kumbe ku Mutsonga, a va ha lava ku twa nchumu hi wena, hi rizondho leri va nga na rona. Kambe loko, kambe, kambe, kambe a hi tlhelele nyana katsongo muyingiseri wa mina. Loko mi ku mina ni vulavule hi timhaka letiya ta ku kumbexani loko va ze va ku tana a ni na siku leriya loko va n'wi vutisa ku i na xigandlo. Ene mi, ene, ene, ene mi nga swi rivali ku ni vurile musi ku na vona va lava, lava vutisaka a va le na, a va na matimba swi le nawini swi sweswo. Kambe loko va n'wi vutisile ku i na xigandlo ivi va xi kuma, a ni, ivi va hetelela va ku swi ta vula ku nkarhi lowu taka loko famba hi fanele hambi famba na pasi, a ni? A ni, a, a, a swi, a, a, a ni tivi ku swi fambelana kwihi na ku ku na Vasotho na va, I mean, ku na Vatswana na vanhu vo huma Lesotho, swi fambelana kwihi buti? I Matsonga Machangani kumbe Vatsonga lava nga ta byela ku a va fambi na pasi hi timhaka ta ku ri a va swi koti ku hambanyisa Matsonga ya ku huma ehandle na Matsonga ya laha, kumbe Machangani ya ku huma ehandle na Machangani ya laha. Leswi ni vulaka ku ri that is a victimization. Ma twisisa? Na, na, na vumbiwa ra hina ra vula ku discrimination based on language. Now, we are being discriminated based on our language. And any person loyi a nga ta seketela vanhu lava yaka leswi va swi endlaka, a nga swi twisisi ku ri loko se va karhi va hlangana na vona vanhu lava, a va ha lava ku tiva ku ri wena u huma Giyani, as long as ku Mutsonga kumbe Muchangana, va ya ku attack-eni. Hi swi vonile na loko va march le a Durban, ku ri na mhiselo wa ku huma a Venda. Ku humelele yini hi yena? Even the spokesperson xa SAPS a Durban, ku humelele yini hi yena? This March and March Vigilant Group a yi na, a yi na interest ya hina, especially hina va ku huma a Limpopo. Hi nga va hi ri na ku tsaka hi ku ya vanhu va le ku endleni ka ntirho wa kahle. N'wana mhani, siku va nga ta hlangana na n'wana wa wena kumbe n'wana sesi wa wena kumbe un'wana wa rixaka, a fika a ku hlamusela ku ri ku humelele 1, 2, 3, mi ta kota ku twisisa ku swilo leswi humelelaka sweswi a swi kahle, a hi leswi hi fanele hi swi tsakela. Swilo leswi humelelaka a swi kahle, kambe xivutiso ku ta va ku hi yisa ku yini mahlweni? Hi ku loko wo vutisa mhani lava va ka Zuma, va ta mi byela ku ku za swi humelela hi mhaka leyi hi le ku ringeteni ku hunguta vanhu lava nga la tikweni leri swi nga ri nawini. Se xivutiso ku ta va ku a ku fanele ku endleka yini hi ku vona ka n'wina? Xilo lexi fanele xi humelela, mfumo wa hina hi wona wu nga implementeki kumbe ku landzelerisa milawu ya hina. Na sweswi va swi tiva, va le ku, va le ku va tweni ku vanhu lava va le ku hlohloteleni ka rizondo. And eku heteleleni ku ta ka dlawa vanhu va kwala South Africa. Ivi government yi tlhela yi nga vi na vutihlamuleri. Sweswi a ni karhi ni languta ka TikTok live. Ne? eMnambithi. Va busy, va le ku ngheneni ka ti-building va humesa vanhu. Maphorisa ya kona ya va le ku ndzeni ka nchumu. Loko wo tikuma i ri Muchangani karhi u tirha le, u ri kona le eMnambithi, va ya ku dlayeni. So mina And i mhaka yin'wana ya nkoka yaleyo mi yi vulaka ya ku Maphorisa mi le kwihi loko xiyimo xi ti tani? Hikokwalaho ka yini mi fanele mi tshika nawu wu sungula wu tshoviwa ivi loko wu tshoviwile hi ku na na vo va lava va nga varhangeri va fambaka va kumbexana swi hi tlhelerisela kwale ka ka muyingiseri wun'wana wa vumbirhi wa kusuka le masunguleni la nge te kumbexani nkarhi wa ku ku langutiwa ku varhangeri lava nga kona i va mani ivi va yisiwa khoto. E mara xin'wana lexi ni lava ku xi vula ngopfu me ni lava ku languta ka satrai xitichi lexa hina xi fanele xi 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 va na role yikulukumba ya ku hlohlotela ntwanano na na ku protecta rixaka ra hina Vatsonga Machangana hi ndlela leyi. Loko mo languta ka ti-TV, loko mo mo tiva ku ku duvuriwe mani kwini kwini, ku fe mani kwini kwini, mi ta vona vanhu lava ka TV va ya laha ka family ya fika va yi interview, va lava ku kota ku twisisa ku ri ku humelela yini. Sweswi hina la hi le ku vulavuleni and twa n'wina mi hleka mi karhi mi vutisa va va lava nghenaka moyeni ku ri ma swi tiva ku ri ku humelele ni buti luya. Okay, ti-report leti nga kona ka social media i ku ri i dlayiwe hi mhaka ku ri i Mchangana. Mara munhu a fanele a tlanga role yikulukumba eku rhangela rixaka na ku ri dyondzisa na ku ri nyika information i xitichi lexi xa Munghana Lonene xi fanele xi ya aka family ku ri heyi hi rila na n'wina ku humelele yini. Swi va Ene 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 masito lexi tsakisaka i mhaka yini eh, makwavo lexi tsakisaka i mhaka ku eh kumbexani se kwalano se se mi salele ndzhaku hi ku eh nhlangano wa vahaxiwiso wu na swiphemu ani swa swa ku ku na lava va nga ka minongonoko ku na lava va nga ka mahungu ku na lava nga ka yini sweswi ni vulavulaka na n'wehe eh sweswi sweswi ni vulavulaka na n'wina SABC 404 ya ku heta interview eka ndyangu wa ka Vanhlamulo kwala a Limpopo. So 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 yingiselani ya mahlweni, yingiselani ya mahlweni, yingiselani ya mahlweni. Loko sweswiwani a endle xiviko lexiya luya kwala ka xitichi xexi mi ta xi twa xiviko xi kha xi hlamuseriwa madyambu ya lama. Eh mara ma ta mi ndzi la yini? N'wina mi shifta responsibility aka TV. Mina ni vulavula hi xitichi xa hina xa Munghana Lonene. Xi yimela TV ya ya interview munhu. Vanhu lava va TV la mi tlhela mi ku va lava ku rhanga va interpreta na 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 hi Xinghezi kumbe ku vulavula hi Xinghezi na Xichangani. Hi lava ririmi ra hina ra Xitsonga ri hi vulavula hi rona aka Munghana Lonene hi ri twa hi twa vona va Munghana Lonene ku va yini eka family va ri ku humelela yini. A mi ni twa a mi ni twangi leswi ni nga vula swona ni? Ni ri ni ri ni ri ni ri ni yingise ni yingiseleni ni yingiseleni ene ni tsakisa hi sweswo ku mhaka heta ku vula mi ri SABC News hi yo mhaka ni ku SABC News loko yi ze ku va na SABC News ku va ku ri na va tikwaxitleli ku na eh eh tlhokwala tsila ku na ndebe tshini hi swona vulaka so se loko mi ze mi twa ni ku ku na swiphemuphemu ku na vanhu lava va va nga va nga nyikiwa ntirho walowo se loko a vo ka va nga wu endlangi a mi ta swi vula sweswo. Mhaka lexi mhaka lexi va ku braphet i yini? Eh n'wina mi fike mi kanetana na sesi luya ku i swi tiva njhani ku ri eh, buti loyi i dlawe hikwalaho ka rizondo eh, ra ku i dlawela ku ri i muchangani na? Eh. Eh, mata hi fanele hi va sensitive eka ti-issue to fana leti ku loko mi lahlekeriwe hi munhu mi karhi mi swi tiva ku ri this is what happened se hi ya njhani emoyeni ivi hi fika hi lava ku vutisa vayingiseri ku ri wa swi tiva leswi na hi n'wina mi fanele before mi ta emoyeni mi khome information a ni tisangi nhloko a ni tisangi nhlokomhaka me that's why na vona va ha ri ku lavisiseni lava la swi nga endleka kona a ni tisangi nhlokomhaka mina ni ku a hi vulavuleni hi mhaka leyi nga endleka a Mossel Bay hi vo miyingiseri va nga nghena moyeni va vulavula se se ni va vutisa ku a ma swi tiva mi ngo vulavula hi swona na ku ze ni nga vulavuli hi swona i mhaka ku a ni swi tivi. Ya mara ma ma mavulavulelo ya n'wina ya ku ri eh se se maybe vanhu lava vulaka ku ri mi fanele mi khoma pasi because ku na vanhu va vulavulaka ririmi ra n'wina a a hi mavulavulelo ya kahle. E-e hi vona va nga vula hi mina. Eh mara n'wina mi ku maybe vo mi tsundzuxa ku mi khoma pasi. Mara tlhelo tlhelo lera rin'wana mi nga ri twa ni ni ta kota ku nghenisa un'wana tlhelo lera rin'wana nga ri vula mi ri twile kumbe mi lo langa ku twa sweswo ntsena. Ni swi twe hinkwaswo. Inkomu loko se a ni fanele ni nga swi vulangi ku a ni fanele ni te yini hi ku ni tlhela ni vula ni ku vanhu lava va vulavulaka leswiya a swi kahle ni tlhela ni swi vula kwala ka moya wolowo. Mara mata n'wina mi vula ku yini? Loko ku va ku ri Machangana le Mozambique yes swi vula ku ri a va fambi. E-e a ni vuli swona vona lava va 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 byelaka ve ri hi vo phela hi vo va hi hlamusela ma mina Hi vo va hi hlamusela va ku, heyi ve ri um ni fanele ni na xigandlo um ni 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 fanele ni famba na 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 pasi. Ene loko mi kha mi languta la tikweni leri swi le ku ndlekeni sweswi. Hi yo mhaka n'wina n'wina sweswi ma ha ku heta ku vula mi ku mfumo lowu a wu a wu fanele wu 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 endla xan'wanchumu. Maphorisa va kwihi loko swi tani? Ivi hi pfumelela na mina n'wehe. Se loko sesi lava ya sweswiwani mindlwani vo hlangana na vona hi ku lava va nge le ku swi ndleni a va le ku ndleni nchumu, a hi swona? Hi swona. Se ku endleka yini? Ku endleka yini? Va fika va ku va fika va ku he khalanga yi te hi nga khomi mapasi, a swi le nawini sweswo. Hi va fika va vula sweswo, ivi n'we mi vuya mi ku yini la? Maybe Brapet, mina loko ni ni conclude ne. Yes. Vanhu lava March and March, Yes. lava Dudula, hi nga ala mara mi ta swi vona loko swilo leswi ya mahlweni. Hi na experience ya swona, hina hi vutsiwini, hi dile na swona. Va na rizondo aka Machangani. Ene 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 xivutiso ku ta va ku loko va ri na va rizondo ka Machangani hi ndla yini? Hi leswi hi fanele ku hi ya koho sweswi, hi ndla yini? I khale mi kha mi swi tiva ku fana na n'wina miyingiseri mi vulaku ku sukusela sweswiya mi nga swi tiva ku fika namuntlha, hi ndle yini? Ya, so hina lexi hi faneleke hi xi endla, hi fanele hi khoma varhangeri va hina accountable. Exactly. Loko mo languta ne, ma vona masipala wa hina wa Giyani, a va fanele va tshunelela aka family. Leswi a swi kombisa yini? Hi vo vurhangeri bya hina, ku na van'wana a hi na tihosi. Hi vo va fanele va tshunelela ka family ku va kota ku va va zama ku sapota family ya ku ri hi twa ku ri xiyimo xa laha kaya xi tshamisekana, a ku na munhu la tirhaka, hi nga ndla nga mi pfuna njhani? Ma swi swi ka vanhu lava van'wana va tinxaka tin'wana va kota ku swi vona ku ri hi khomanile. Mara government ya hina a yi na mhaka na nchumu, a va tshuneleli, a ku na lexi humelelaka lexi kombisaka Ene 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 swi tlhelela kwalaya ka ku master government leyi n'wini. A ya mina le government ya mina mi votelani, a ni voteli vanhu va ku va vo rhandza ku dya va ri vo. Ayi namuntlha ka tsakisa, i ra voteli vanhu va lava ku dya va ri voxe. Hayi, a va lava ku dya va ri voxe. A ni tivi hileswaku ka yini un'wana muyingiseri ngheni la a swi hlamusela kahle ku kama un'wana kumbexani ho kwata hi nga se kuma vuxokoxoko bya kahle, ma swi vona? Kumbexana a swi ta swi fika kwala ka ku loko hi kwata hi nga se kuma vuxokoxoko bya kahle, hikokwalaho ka yini hi nga vulavuli leswi, hi nga swi tshiki? Phela mina leswi a ni khutaza swona a ku ri sweswo, hi nga vulavuli hi swona hi nga se va na vuxokoxoko. Hi yo mhaka mi pfaka mi twa ni mi vutisa ku ma swi tiva na, hi ku hina hi nge haxi tanihi Munghana Lonene, hi haxa tanihi social media. Social media hambi mahungu ya ma na ntiyiso, hamba ma na ntiyiso, vo hangalasa. Se hina ka Munghana Lonene hi nge hangalasi sweswo mahungu ka nga ri ya ntiyiso. Hi sindziseka ku ndla yini? Ku vulavula hi mahungu lama nga na ntiyiso. Se loko loko ene n'wina loko mi nghena moyeni ni nge mi siveli ni ku heyi mi nga vulavuli hi sweswo, e-e, na mi twa mi vulavula mi tisa tlhelo ra n'wina, ivi ni mi vutisa, a sweswi mi ngo swi hlamusela hi ku tshemba, ma swi tiva na? Se mi ku heyi a kahle kahle ano a no hleketelela. Oh a hi hleketeleli, a hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya 2 ku ya ta hemisekweni nhlekani. Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. La a hi sukeli mhaka njhe. Hi ku tisela vativi na vinyi va yona. I ntiyiso miyingiselo Munghana Lona FM a yi sukeli mhaka hina hi ku tisela vativi na vinyi va yona. Tolo ku hlawuriwe mutshamaxitulu wa komiti leyi nga ta langutana na timhaka ta swihehlo leswi swi vekiwaka ehenhleni ka president na ku va susa matimba lama va nga na wona hi ndlela yaleyo. Se hi lava ku ta amukela tatana Makashule Gana, hi twa ku kahle kahle tanihi mutshamaxitulu kumbe hi ta sungula kwalaho ka ku va titwa njhani na ku twisisa ku leswi van'wani va nge se n'wina se mi lo rhumiwa mi ri yini hi swoho. A hi va amukeleni hi bula na vona. Gana, nhlekani mi amukerile ka Munghana Lonene FM. I nhlikani Khalanga, ni le ka vayingiseri va Munghana Lonene na Afrika wa Vulavula. A khensa swinene tatana Gana. A hi sunguleni kwalani ka ku loko mi hlawuriwile tolo, ni mi voni mi kha mi va khensa mavandla ya tipolitiki, swi nga va swi vula yini leswiya, mi titwa njhani? Khalanga, ku na swin'wanyana loko loko u heta ku hlawuriwa, hambileswi maybe eka ku va u kombela vanhu ku ri va ku hlawula, a wu a wu swi tivi ku ri matitwelo ya wena ya ta va njhani. Endzhaku ka loko hambileswi munhu a swi vona swa ku tinhlayo-nhlayo ti ta fikelela la ku munhu u ta hlawuriwa, loko se swi endliwa ximfumo, ku va na matitwelo man'wanyana ya ku ri a ya hlamuseleki, hi ku u sungula ku vona ku ri no matimba lama kumbe leswi u nga langutana na swona. eh kumbe ndzhwalo lowu nga langutana na wona i ndzhwalo wukulu eh so xo sungula ni langutisile ni swi twa ku ri hayi no loko se ni kote ku tshemba hi hi van'wana hi swin'wana swirho na mavandla ya tipolitiki ku ri ni nga kota ku va mutshami wa xitulu wa komiti leyi ntshembo lowu va nga wu kombisa eh, wu endle ku ri no eh, ndzhwalo wu twa wu twala wu tikela eh so hi matitwelo lama ni nga a ni ri na wona hambileswi a ku ri na na ntsako embilwini ku ri no eh hi kote ku humelela hikuva hi kombele ku ri vanhu va hi hlawula mara immediately wa swi vona ku ri eh ku na ndzhwalo wukulu ku na riendzo ro leha leri u fanele ku rhangela eh komiti eka eka ndlela leyi ku i ro sungula ka xidemokirasi xa South Africa ku ri ku va na komiti ya muxaka lowu epalamende so eh hi komiti yo sungula and ku va ni hlawuriwile ku va ni va mutshami wa xitulu wa komiti leyi eh, i swin'wanyana leswi eh, munhu a nga fanelanga swi tekela hansi i vutihlamuleri byin'wanyana bya xiyimo xa le henhla ni le ku languteni ka ku eh, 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 loko mi ka mi langutana na ntirho lowuwani kumbexani hi nga se languta ku hikokwalaho ka yini mavandla man'wani ma twa nga ri mi nge wu fambisi kahle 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 mi languteriwa ku ya endla yini tanihi mutshama xitulu xikulu ngopfu i ku ri no mafambiselo ya ya komiti eka loko ku ri na ntshamo wa komiti ku ri vanhu va nyikiwa nkarhi njhani ku ri u langutise nawu wa tiko u langutise milawu ya ya palamende hi ku eh a wu lavi ku ri endzhaku kumbe loko komiti ri ku yeni mahlweni eh ku va na na ti-legal review eh ku va na van'wanyana va ya ku khoto va tsutsumela ku khoto va ku no eh matikhomelo kumbe mafambiselo ya komiti a hi a hi lama ya nga le xinawini so hi swin'wanyana leswi fanele u languta hi swoho eh, xin'wanyana i ku i ku va loko karhi ku va ku ta thoriwa ti ti-evidence leaders eh vativi van'wanyana lava nga ta ta va ta seketela komiti eh tanihi mutshami wa xitulu eh hi wehe u u langutisaka process leyi ku ri vanhu lava taku va ta va ta va ta seketela komiti ti-legal eh, advisors ti-senior council i vanhu va eh, lava nga ta tirhela komiti hi ku tshemba kahle ku na ku na mavandla yo tala ma nga tisa matitwelo kumbexana na n'we mi nga kusuhi mi ta hi byela ku van'wani va vilerisa hi yini kambe swin'wana leswi hi nga swi kuma i ku ve ri um n'wina mi nga va mi ri xitirhisiwa lexi xi nga tekiwa hi ku hi mpfhuka mi nghena palamende leyi a va se tshama va mi twa mi kha mi kaneta nchumu xo fambelana na ANC va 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 ri yini kahle kahle va ri ku za va va nga mi tshembi kumbe va twa nga ri mi nge swi koti ku endla leswi n'we mi twaka ongeti mi nga swi kota ku nga va ku ri yini so khalanga eka eka politiki laha ku nga na nhlawulo nkarhi hinkwawo ku ta va na vanhu lava mi kuma ku ri a va humeleli kumbe eh mi yimela ku langwa wa loyi a va n'wi rhandzile a nga humeleli eh swi swi normal ku ku ri vanhu va ku eh ndlela leyi swi nga fambisa xiswona kumbe munhu la nga hlawuriwa a va voni ku ri yena wa kahle hi ku na voho a ku ri na loyi a va rhandzile ku ri a va hlawuriwile so matitwelo lamaya a hi lama munhu a a ma tekelaka ngopfu nhlokweni i swilo swa normal loko se ntshamo wa komiti um wu sungula um mintirho yi ta vulavula khalanga a a hi swi lavi hi hi hlamula ka ku ri vanhu va ri yini um hi mehe hi ku a hi leswi ni nga ni nga kotaka ku swi controla vanhu va ta vulavula leswi va swi vulavulaka le handle lexi xi nga na nkoka eka eka va Afrika-Dzonga i ku ri ntirho wa komiti wu fanele wu tivulavulela loko mi kha mi vulavula hi ku ntirho wa komiti wu fanele wu tivulavulela xivutiso ku ta va ku wu ta sungula rini kambe mi nga se hlamula sweswo tatana gana a hi hundzeni leswiwani xinavetiso xa makumenharhu wa tisekende Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Tatana Gana a hi languteni kwalani ka ku eh loko mi languteli n'we tanihi mutshama xitulu laha nga hlawuriwa tolo komiti leyiwani yi ta sungula rini ku tirha so ntirho wa komiti khalanga wu sungurile eh hi ku before ku va na na ntshamo eh, wa komiti ku ku va na na ku tilunghisela eh ku ri no ntshamo wo sungula wa komiti eh ti-document leti fanele ti va koho swi fanele swi endleka so nhlikani wa namuntlha a ni hlangane na eh na mutshami wa xitulu wa tikomiti hinkwato ta le palamende Laha se a hi langutisa ku ri no hi fanele hi sungula kwini, hi ti lunghisela njhani tanihi palamende, hi ti lunghisela njhani na ku ri tanihi mutshami wa xitulu, induction leyi munhu a fanele a ya ka yoho ya muxaka muni, hi ku i komiti yo sungula ya muxaka lowu. So swi na nkoka ngopfu ku ri no na ku ti lunghisela ka palamende, vatirhi lava ni nga ta tirha na voho eka komiti leyi hi ya ka induction. So ntirho wu sungurile Khalanga, hi ku ntirho a wo sungula loko ku ri na ntshamo wa komiti. Ku na leswi swi nga le ku humeleleni eka background, so leswi a swi se sungurile ku humelela. Ni le ku hlanganeni na ti na na support staff ya parliament ya komiti leyi nga ta tirhisana swin'we ku ri no hi kota ku fambisa komiti hi xinawu. So ntirho wu sungurile, ntirho wu sungule tolo, na ku va ni ri ku vulavuleni na n'wehe sweswi Khalanga i ntirho. I ntirho wa komiti wa ku ri no hi byela maAfrika-Dzonga ku ri ti-stages ta komiti leyi ti ta famba njhani. Hi leswi ntirho a hi loko komiti yi tshamile ntsena, ku va hi vulavula na maAfrika-Dzonga i ntirho wa komiti. Se loko siku rin'wana ni tshame ni mi twa mi kha mi ku vulavula na vateki va mahungu, tatana Gana, mi nga se va mutshama xitulu, yi nga se va kona na komiti leyi, mi ku munhu un'wana na un'wana Afrika-Dzonga i na mfanelo ya ku landzelela leswi swi fambisaka xiswona hi tlhelo ra xinawu. Loko president va teka xiboho xa ku report leyi a yi ka review, va na mfanelo hi ku nawu hi wo wu rhangaka mahlweni la tikweni leri. Se n'wina tanihi komiti mi lava ku tirha hi yini, hi ku xiviko lexiwani mi lava ku tirha hi xoho xi tlhontlhiwile? Khalanga, ku na xikombelo lexi president va nga xi veka ecourt. A va a ku za ku nyikiwa court order ku ri court ya pfumela kumbe a yi pfumeli. Ntirho wa palamende wu ta ya mahlweni ku fikelela laha court yi nga ta hi byela ku ri yimani nyana. A hi nge yimi hi ku hi yimela decision ya court. Hi ya mahlweni hi tirha ntirho, ku ta ku loko e court yi vula ku ri no yimani hi ntirho lowu mi nga le ku wu endleni, hi ta yima. Mara ku tilunghisela eka ka ntshamo wa komiti, ku tilunghisela ka ku ri ntirho wa komiti wu ya mahlweni, hi ta va nkarhi hi tirha ku fikela laha khoto yi nga ta va yi hi byela ku ri hi yima. A hi nge tiyimisi hi nga swi tivi ku ri khoto yi ta ku yini. Ntirho wu fanele wu ya mahlweni, loko kwala va nga ta hi yimisa kona hi ta va hi tiva swa ku no endzhaku ka nkarhi hi ya sungula koho, hikuva a swi lavi u tshama hi mavoko ku a wu endli nchumu, u yimele ku ri khoto yi decide. So ha yima na yo ku ri president u na right, u na mfanelo wa ku ya e court, mara ntirho wa parliament wu fanele u ya mahlweni. Hi langute ka swona leswi parliament yi nga ta endla swona, and leswi nga ta va hi ni endla swona tanihi mutshami wa xitulu wa komiti. Kasi mi yimele ku xiboho xi ku yini xa le khoto? Hi ku van'wani va ta vula ku loko xiboho xo vula xo vuya xi vula ku a hi nge xikombiso xi ku xiviko lexiya a xi ndliwangi kahle kumbe a xi ndliwangi ku ya hi laha a xi languteriwa ku va xi ndliwa hi kona, a mi nge vonaki onge ti mi vekele i xigolonyana ku xi koka tidonki? Hawa, hawa, eka nkarhi wa sweswi ni vulavulaka na n'wehe Khalanga, ku na xiviko lexi nga koho palamende. Loko court yi nga si vula ku ri xiviko lexi a xi tshamisekanga, xiviko xi tshamisekile. So hi fanele hi tirha ku ya hi leswi maAfrika-Dzonga ya nga langutela ku ri tanihi swirho swa komiti hi ta tirhisa xona. Se a hi hetiseleni, mi tanihi mutshamaxitulu, loko a mo kumbexani mi lava ku veka ti-timeline, ku na leti se mi nga na tona ti-timeline ku nga ri ku kusuka rini hi ta ku fika rini hi ta ndla yini, ku suka rini ku fika rini hi ta ndla yini, kumbe a mi se fika kwalano kambe ntirho wu sungurile? A hi fika kwalano ke ku va u endla timeline Khalanga, u fanele u sungula u langutisa ntirho hinkwawo wu helerile, hayi leswiya swa ku ri u byela maAfrika-Dzonga ku ri hi ta va hetile ntirho hi tin'hweti tinharhu, mi kuma ku ri no endzhaku ka tin'hweti tinharhu na foundation a yi se va kona. So swi lava u langutisa u twisisa na ku ri no u fanele u famba kahle ka ndlela leyi. Loko hi langutisa, ni ngo mi nyika xikombiso Khalanga, eka komiti liya matsundzuka liya ya section 194 ya Mkhwevana, a yi tshama yi ri na ti-challenges ecourt hi mhaka ku ri a va ku no swilo a swi a swi le ku fambeni kahle so hi fanele hi famba kahle laha hi fanele hi hi tsutsuma hi ta tsutsuma laha hi fanele hi famba hi ta famba ku nga ri ku no hi jahele ku heta a hi a hi jahelangi ku heta hi lava ku ri ntirho lowu nga ta va wu huma ka komiti wu va lowu nga ta khomeka maAfrika-Dzonga hinkwavo va va swi vonile ku ri no tatana Gana va yi rhangerile komiti leyi. A ni ku hi hetile kambe ni yo tsundzuka ku ni rivele ku mi vutisa ku ku va mi ri xiphemu xa ku hehliwa a ni tivi ku ntiyiso ke kambe ku hehliwa ku mi xiphemu xa GNU ku va mi ri xiphemu xa GNU loko ku ri ku himpela ntiyiso mi xiphemu xa GNU swi nga va swi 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 vula yini hi ku swi tikomba ongeti lava nga ka GNU va na va nga va va ri na tlhelo ro karhi lava nga ka va nga hala tlhelo lerin'wana va le ka tlhelo ro karhi. Lexi ni nga ta vula xoho khalanga i ku ri mintirho yi ta vulavula. Ni lava maAfrika-Dzonga na vayingiseri va Munghana Lonene Afrika wa Vulavula va hi jaja va ni jaja loko ntirho wu herile ku ri xana ntirho lowu nga endliwa wu wu endliwe wu langutisiwe vumbiwa bya tiko wu endliwe wu langutise maAfrika-Dzonga na milawu leyi nga kona laha tikweni ra Afrika-Dzonga so xikulu ngopfu i ku endla ntirho ene ntirho wu ta endliwa khalanga wu ta vulavula ntirho. Nametweli Gana khensa swinene ku va mi tinike nkarhi wa ku bula na hina ku dya ku engeta hlayisekani khensa me khalanga inkomu Makashule Gana tanihi mutshamaxitulu wa komiti leyi nga ta langutana na vumundzuku bya president endzhaku ka loko ku ve na xiviko lexi president sweswi ni vulavulaka va nga yisa xikombelo xo xi tlhontlha eka khoto ya le henhla ya le Western Cape hi ndlela yeleyo kambe ke a hi ku twi ku muyingiseri u angula u ku yini yi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka loko mina na wena hi kandziyela A swi U kayele leswi eka Afrika wa Vulavula. Na vana va hina va endla milayo leyo protecta vanhu a ku na laha hi yaka kona. Lexi nga tlangiwa hi President tolo i politiki yo vava ngopfu because loko mo twisisa ku ku humelele yini before va ya vulavula va teke mhana speaker lava nga referee ya parliament va teka Ngungajchovi va ya ka ANC va lava advice ku se mhaka leyi nga la se ku humelela yini ku langutisiwa loophole liya ni nga mi byela ku problem ya tiloyara a hi ku kuma ntiyiso i ku kuma loophole ya ku protecta ku hi nga huma njhani la leswi va nga va nga yi kuma loophole leswo talatala leswi hi nga endla swona a ho pfumela ku ha va hi be hands down hi chess leyi va nga yi tlanga Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM komba ndlela nongonoko ya Afrika wa vulavula un'wana ni rhumela hungu la i ri I salute you khalanga ni tivi ku swi sukela kwihi kambe ke hina hi la La a hi sukeli mhaka njhe. Hi ku tisela vativi na vinyi va yona. Sweswo miyingisero Munghana Lonene FM makomba ndlela mi nghenile mi vulavula mi vulavula mi vulavula hi swi van'wani mi vulavula hi swi swo ka mi nga swi tivi van'wani mi vulavula hi swi swo swi hleketelela kambe ke a hi vulavuleni hi leswi hi swi tivaka ku sukusela sweswi ku ya mahlweni muteki wa mahungu eh, wa nhlangano wa haxi wa Afrika-Dzonga wa nghena la eh, a ta hi byela ku loko a fambile i fambe njhani kambe yima ni sungula ni lulamisa leswi swi ntswanana ni ta vuya ni ya ka yena endzhaku ka loko ni hunde hi laha Va lwele ntshunxeko. Va lwele dyondzo. Va endle matimu. Hi vula vantshwa va lembe ra 1976. N'hweti leyi hi ya emahlweni hi tlangela matimba ya vantshwa va tolo. Namuntlha. Na mundzuku. Hi ri ka n'wina vantshwa nakambe. Muntshwa, rito ra wena i ra nkoka, ri na matimba. Ri tirhise. Hashtag vumundzuku i vantshwa. Munghana Lonene FM, makombandlela. Hlekani miyingisero Munghana Lonene FM a hi amukeleni muteki wa mahungu wa nhlangano wa haxi wa Afrika-Dzonga ku nga tatana Vutivi Maluleke hi twa ku va angula va ku yini vona va ri va endzele va ndyangu hi lava ku ta twa ku va kume yini mun'wana tinhlekani Enhlekani Pat na ku xeweta vayingiseri va Afrika wa vulavula. A khensa swinene a hi twa ni mi vone mi kha mi vulavula na va na na va ndyangu eka xitichi xa mahungu xa thelevhixini kambe hi hlamuseleni n'wehe ku mi huma kwihi mi fike mi kuma yini va ndyangu va ri yini. Tatana Mathebula mo ni kombeta ku ri eka siku ra namuntlha hi vhakacherile ndyangu wa ka Sambo eka muganga wa ka Dzingidzingi. laya handlenyana ka Giyani lava va lahlekeriweke hi n'wana wa vona Nhlamulo Sambo eka mahelo ya vhiki lawa hi humaka eka wona. Mo ni kombisa ku va ndyangu va kombeta ku leswaku n'wana wa vona u a suka eka makhelwani laha a tala ku dzumba kona hi minkarhi yo hlaya laha loko a humeke le ka makhelwani a hlanganeke na ntlawa wo karhi hi ku ya hi vandyangu lava va nga fika va n'wi vutisa va n'wi vutisa ku ri u huma kwihi naswona hi yena mani laha a nga ti hlamusela vito ra yena va n'wi endzhaku ka sweswo va n'wi va n'wi byela ku ri a vulavula hi ririmi ra Xixhosa laha a nga vuya a tsandzeka ku vulavula hi ririmi rero va ndyangu va hlamusela ku endzhaku ka sweswo va sungule ku n'wi hlasela laha va nga vuya va n'wi tlhava hi ndlela yaleyo a lahlekeriwa hi vutomi bya yena va kombeta leswaku ri va ha tshoveki timbilu hi leswi va nga lahleki a nga a nga lovisa swona na leswi na madzolonga lawa ya ha yaka emahlweni ehenhla ka tindzimi tin'wana kwala eSouth Africa hi tindzimi tin'wana kumbe hi vanhu va ririmi rin'wana kwala South Africa Tatana Phet. Kambe mi kotile ku va vutisa ku hungu rero ra ku va fike va ku tani eka eka Nhlamulo va va swi kume kwihi? A a ri na van'wani Nhlamulo va lo tsutsuma ku endleke yini? Va hlamusela ku Nhlamulo a ri na munghana wa yena loyi a tala ku tshama na yena loyi yena loko la ntlawa lowuya wu nga fika va ku a vulavula Xixhosa munghana wa yena u kotile ku vulavula hi Xixhosa tanihileswi yena a nga Muxhosa mara kambe Nhlamulo yena a vuya a tsandzeka ku vulavula hi ririmi leriya. Va hlamusela leswaku ri munghana wa yena u wile endzhaku ka sweswo a tsutsuma hi ku vona loko va karhi va hlasela munghana wa yena Nhlamulo. Se ku se ku fika sweswiwani va ri xiyimo xi njhani ku pfuriwe nandzu loko vanhu va yingiserile sweswiwani ku na leswi va kombela ku pfuniwa hi swona sweswo sweswo? Va kombeta eka ku eka nkarhi wa sweswi hi mayelana na ku pfuriwa ka nandzu a ve se humela erivaleni va kombisa ku ri ku pfuriwa ka nandzu swi fika kwihi naswona swi sungurile na kumbe njhani na mara va voka va kombeta ku ri eka nkarhi wa sweswi va lava ku va langusana na mhaka ya ku va va vuyisa ntsumbu wa n'wana wa vona ku va wu vuya hala kaya ku va a ta kota ku heleketiwa endlwini yakwe ya yo hetelela hi mahelo ya vhiki leri loko va hlamusela leswi va nga swi kunguhatisa xiswona mara hi tlhelo ra ku nandzu wu fambisa ku yini a va kotangi ku vulavula ngopfu eka swona tanihileswi mindzavisiso ya ha yaka emahlweni eka mhaka leyi. A ku na mpfuno lowu ve nge n'wina va nhlangano vuhaxi va pfuneni ku swi hangalasa ku va wu lava? Va le ku kombeteni ka ku un'wana na un'wana ya loyi a nga kotaka ku pfuna hi sweswi a nga kotaka swona. Ma swi tiva ku mhaka ya nkosi a hi mhaka leyi vanhu va tilunghiselaka yona tanihileswi ku nga mhaka leyi munhu yi nga yi mhaka yi tshuketana hi minkarhi yo tala. So va kombetile ku ri un'wana na un'wana a nga a nga ha pfuna eka swin'wana swin'wana sweswi a nga ta kota swona leswi nga ta va pfuna ku ri va kota ku heleketa n'wana wa vona endlwini yakwe ya makumu hi swona. Va kombetele timhaka ta swakudya, va kombeta timhaka ta macheleni ya ku va va kota ku vuyisa n'wana wa vona loyi a nga kotaka ku va a pfuna hi tlhelo rero a nga va a tihlanganisa na va ndyangu badi ra kona va kotaka ku hi nyika tinomboro to karhi leti hi nga va fanelaka tona kambe hi ta va hi kha hi vulavula hi burisana na vona ku kota ku kuma vuxokoxoko byebyo hi byi hangalasa loko hi byi kumile hi ndlela yaleyo Tatana Phete. Khensile swinene mun'wanati ya khensa swinene ku va mi hi tisela xiviko xo xolexo. Hlayisekani ku dya ku engeta makwa. Dankie. Inkomu inkulukumba Vutivi Maluleke hi ndlela yaleyo. Ni xivutiso lexo hetisela a ni xi vutisa ku lava ta ku hi mukhuva lowu tiko ra hina ri nga bihisa xiswona munhu a nga chavi ku sungula WhatsApp group kumbe sweswi a nga ta swi sungula a ku leswiwani i swo pfuna leyi ku ve a nga la ku pfuna kona swa ndleka munhu un'wana a sungula ku eno hi lava ku pfuna le ka va ka a nga nga la a nga la ku pfuna kona se a ni ta kombela n'wina mi tekaka swiboho swa ku lava ku ta sungula swo swoleswo ku loko swi koteka sungulani mi tihlanganisa na vandyangu na n'wina vandyangu loko mi vona un'wani loyi a lava ku sungula swilo leswi mi nga swi tiveku hatisani mi n'wi mangala maphoriseni swi fanele swi tiviwa hi ndyangu ku ku na munhu a nga a nga le ku pfuneni a nga le ku pfuleni ka akhawunti a ku leyiwani i yo pfuna eh, le ka samba hi ku eyi vana mi chavi nchumu phela wa kuma mi nga mi hi rhumela swilo un'wana ni rhumelile a ku ano um eh, a hi swa donation i mana nge a ni ku tivi ka dzingidzingi ni nga ta ka ni tsandzeka ku loko ni ri na xo xo ha nyikela xona ni hindza hi kona swikunene kambe n'we mi tsandzekaku tiyisisani ku ku na munhu wa le ndyangwini loyi swi tivekaka ku himpela mi lava ku ya pfuna ma vo mhaka kona e mi nga nghenisi vukhamba ka swilo swo ka swi nga khamba se ku sukusela sweswi ku ya mahlweni ka nongonoko lowa Afrika wa vulavula loko mi vulavula se hi ku ya hi va ndyangu mi swi twile loko se mi vulavula swi vula ku se hi landzelela kwalaya ka ku hi ku ya hi va ndyangu swi yimiseli leswi a ka ha ri maveriveri hayi swo rhwalela rhwalela mahungu hi ku loko ma mi yingiserile mahungu lama ma hambana na man'wana ma nga vuriwa kun'wana kambe hi ku ya hi va ndyangu sweswi endzhaku ka loko muhaxi wa muteki wa mahungu wa nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga leyi Munghana Lonene FM na yo yi nga xitichi xa yona nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga wa ha ku heta ku tisa xiviko a kombisa leswi xiyimo xi nga xiswona na leswi hungu ri nga xiswona ma va mhaka ko ina ku nga ku ri na n'wana muyingiseri hi hetisela hi yena hi nga se hi nga se famba hi ya eh hi ya kolomu hi hlanganaka kona nongonoko ya afrika wa vulavula hi le ka munghana lonene fm makomba ndlela sale timinete timbirhi ntsena ta ku va hi fika makumu na nongonoko lowu khenseli swinene ku va mi mi kote ku va xiphemu xa xa nongonoko lowu nhlekani lowu eh ma mhaka ko eh ene hi mhaka ya ku mi mi kote ku landzelela timhaka leti mi vuye mi oh ku na muyingiseri ni mani n'wi nyika minete na hafu hi twa ku hetisela kwini muyingiseri wa mina nhleka e nhlekani minjhani maxi hi pfukile papa khensa swinene mi ri yini n'we eyi mhaka leya march and march ne eh a ni lava ku it's about time ku ri hina loko hi ri vatsonga machangani whatever hi ndlela leyi swi vekisiwaka swona i nkarhi wa ku hi hlangana hi hlanganisa hi vamani hi tindhuna ta hina varhangeri va hina sukisela kwale ka Nxumalo ku ya fika kwale hosi hinkwabyo lebyi claimaka ku hosi la South Africa mm, mm. va fanele va va tshama in a tribal somewhere ka neutral ka venue ya neutral yi nga le xikarhi va fika va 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 teka xiboho xa kahle lexi hi feyivharaka hinkwenu yeah eh otherwise we are not going to go anywhere hi le ku lweni ene nghena ka radio fana bana na marito man'wana ya ku very painful ene mhaka le mi mhaka le mi tiyisa ku yi na nkoka swinene eh a ku ri na nhlangano wun'wana wu simekiwe hi tihosi eh mutshamaxitulu wa koho a ku ri hosi n'wamitwa kumbexana hi ta yi sala ndzhaku hi twa ku va nga hi pfuna ku fika kwihi ma twa ku maxi ku humelela ku na mhaka ya ku valungu loko va ta la the, the europeans loko va ta va fika va hi divide hina matsonga machangani we are in three different countries four including uh, swaziland mozambique south africa na zimbabwe if you don't know that manito and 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 awo va ka three different countries from central africa eh ni vula ku ri laha hi nga le kusuhi hi nga at least hi nga ku hi nga khomani hi le kusuhi ngopfu hi la ka matiko lamawa loko loko va swi vonile ku loko yo va divide phela va lo hi divide loko mi swi languta kahle mi nga ku he van'wani va te va suke khale a ku na kusuka khale va lo divide van'wani va koho as far as Swaziland even part ya KwaZulu Natal hi mhaka ya ku swi sukela le ka vo Soshangane vo Soshangane va swi vonile ku ri loyi kumbexani kumbexani hi ta hi ta yi kumela siku hi mi ya mahlweni na yona ni khensile tlhelo rero mi nga ta na rona i awara mbirhi a hi kumeni mahungu ya misava na mfundhisi hlulani fanuel magayisa va na siku lerinene nongonoko lowu a humelerisiwe hi ncindani eric mabasa tata ejohannesburg thembisa alex na soweto ku ya kwala ka khiso tshama na hina eka 103.2 fm munghana lonene fm makombandlela.